Sinn och Invitéen, déi ofgesot hunn bei iech, fir elo zréck op d'Invitéen ze kommen, déi net wollte kommen. Interessant. Mir dem Fausti seng Nummer ginn. Richteg. An dunn ass dee leider Gottes kuerz drop gestuerwen. Genau, dat war ganz traureg fir. Weess de, lo mengen ech hu mer geléiert, fir dass all Gaascht sech ka wuel fillen. Dann hale mer op. Da raséiere mer eis d'Hoer. Jo, live um Podcast. Cool, dat ass on tape. Wat kënnt elo nach a wat hutt der allem fir elo scho preparéiert? Guer näischt, ok, gutt. Shoutout un är Audience. Bescht. Dëse Podcast gëtt Iech presentéiert mat der frëndlecher Ënnerstëtzung vun Access vun der Spuerkeess. Wëllkomm bei der Gëlle Fro. Ech hu mer soe gelooss, 't wär den Nummer eent Podcast zu Lëtzebuerg. A woumat? Ech kann Iech et soen, mat Recht. A virun allem mat zwee Hären, se sinn eloquent, se sinn intelligent an en plus gesinn se nach verdammt gutt aus. Ofgesi lo vun deenen natierlech hannert der Kamera. Mee dat sinn alles Froen, déi mer haut wäerte klären am Podcast. Ech kréie mol erkläert, wat iwwerhaapt e Podcast ass, vun the one and only. 49 plus eng Emissioun hu se bis elo erausbruecht. Dat heiten ass, kann ee soen, eng vun deene beschten. Déi fofzegsten Editioun Gëlle Fro, natierlech mam Tom a mam Philippe. Hey! Dat war ganz schéin. Ey, ech hat mer elo wierklech erwaart, ech hat mer elo e bësse méi Knall erwaart. Mee mäi Gott, mir wären net gëlle Fro, mir hunn et jo. Komm, Eben. sou, sou en Tischfeuerwerk. Sou, an de Béier eran. Super, elo ass alles hei schonn an der Taass. Do war jo mega. Ech hu mer souguer Saache virbereet, kuckt mol. Moien, wéi ass et? Gutt, gutt. Alles Ganz gutt? gutt a selwer. Dir musst mer elo erklären, wéi ee sech esou behëlt an engem Podcast, well ech. Also hei kanns du wierklech soen, wat s de wëlls. Okay. Also am Fong esou wéi s de bass. Okay. Ha, also ouni Kamera. Also wann bei rtl, do bass de ëmmer e bësse méi seriö, mee esou wéi s de hannert der Kamera bass, esou kanns de Wëllt hei der am dat Podcast wierklech? sinn. Pass op, ech mengen du hues en Déngen am Béier. Ech hunn 4 Dénger am Béier. Ah, geil. Net dass herno dat de Goût fort hëlt. Lo mol eng Saach virop, kënne mer just maachen, dass mer net méi un de Mikro fréckele ginn, well dat ass eng kleng Kritik vu menger Säit aus, ne? Ja. Ok, ass dat, ass dat ok? Hier, gell? Ja. Ass dat net gutt, wa mer deen dauernd sou beweegen an. Nee, Dir sidd einfach ze gutt, fir dass mer, dass Der dat elo doduercher verhonzt, versteet Der? Richteg. Ja, ja. Dir hutt och näischt virbereet, soss, soss ass ëmmer en Laptop hei an Ja. dass Der dann. Mee dës Kéier häss du Ech dech jo virbereet. solle virbereeden. Ja, genau. Eben. Ech hu sou gemaach wéi wann. Dat heescht, déi fofzegsten Editioun vun der Gëlle Fro. Hätt der jeemools geduecht, wann een iech gesot hätt bei der éischter Editioun, iergendwann hutt der déi fofzegsten Editioun, dass dat realistesch ass? Am Fong jo. Dach schonn. Ja, dach, dach. Dat heescht, dat ass esou e Konzept, dat hunn ech ëmmer den Androck bei iech. An dat elo mol virewech, Ech sinn heihinner komm, well ech ëmmer gutt fannen, wa sou Jonker wéi dir eppes maachen, wou se wierklech passionéiert dra sinn a wat se och wierklech gutt maachen an deem Sënn. Mee wéi koum et iwwerhaapt dann dozou, dass Der gesot hutt, hei mir zwee, mir hunn eng gutt Babbel villäicht, mee dat ass jo déi eng Saach, fir dann herno nach semi-gescheit Froen ze stellen, dat ass dann déi aner Saach. Wéi Soll ech ufänken? wéi war den Ufank? Ech soen e Witz an da sees du safe. Okay, so du. Mir musse lo laachen dann, oder wéi? Ja, elo muss de. Lo ass Kanns nach esou Déngen opmaachen. Dass, ech wollt einfach méi Zäit mam Philippe verbréngen an dunn hunn ech d'Idee fir de Podcast gehat an dunn. Wee! Nee, voilà. Dat heescht, bon, ech Nee, ginn nee, ähm, ech ginn dovun aus, dass Der jo Kolleegen sidd vun der, wat ass et, Richtig. Uni oder Uni, wou ja. waart Der zesummen? Mir ware säit Lycée, Uni. Troisième ware mer zesummen an der Klass. Dat sinn nach déi schéinste Frëndschaften, déi nach bleiwen herno. Gell, ebe just. An du si mer zesummen op München studéiere gaang. An ech hu selwer gär ëmmer sou Joe Rogan an Logan Paul säi Podcast gelauschtert. An am Fong giff ech eis esou e bësse bezeechne wéi dem Logan Paul säi Podcast. Kenns de deen? De Logan Paul? Natierlech. Ja, ja. Wierklech? Was? Nee. Ah. Nee. Ech géif elo léien, wann ech géif Gëtt net jo ze soen. Nee. Kléngt amerikanesch, oder? Ja, ja. Ja, ja. Okay. Mee dat ass och einfach sou, dass de Gaascht invitéiers an da mat deem einfach iergendwéi e bësse schwätz. Am Fong einfach, weess du, sou eng locker Atmosphär, awer authentescht Gespréich. Weess du, mir hu guer net den Usproch, fir sou mega kritesch ze sinn. Mir hunn net den Usproch, fir mega witzeg ze sinn. Mee mir kréien et awer hin, fir wierklech esou eng locker Atmosphär mat all Gaascht opzebauen, sief et de Kardinol, sief et de Bazooka Bruce, jiddwereen dertëschent. Ech mengen, dat mécht eis e bëssen extra, dat mer einfach eis net op eppes spezialiséiert hunn, mee e bësse mat jidderengem kënnen. Schwätzen an eis et och interesséiert. Genau, ebe just. Kritesch fannen ech gutt, mee Dir sidd heiansdo awer da kritesch, wat ech och ganz gutt fannen, wou Der dann dat dann hannerfrot, wou Der, virun allem ass jo ëmmer wichteg, dass een engem nolauschtert an opgrond vun deem Nolauschteren dann seng Froe sou stellt. An et hunn ech wierklech dann den Androck, dass Der dat gutt maacht, dass Der nolauschtert an dass Der dann opgrond dovunner Froe stellt an dann net sot, jo okay, bon, nächst Fro, wann ech gelift. Ech fannen, dat hu mer am Ufank nach e bësse gemaach, weess de, bei engem Podcast, weess de, mam Marianne Donven zum Beispill, Do war d'Kritik vun eis un eis selwer, dass mer wierklech, mir haten eng Fro, hu mer d'Äntwert gelauschtert, hu mer déi nächst Fro gestallt. Esou wéi en Interview. Ja, a mir sinn nach ëmmer net, och wann s de an der Intro eppes aneschters behaapts, mee à mon avis si mer net déi eloquentste Leit vun der Welt och net aus dem Land. Dir sidd bescheiden. Mee mir kréien et awer hin, fir elo wierklech eng Konversatioun opzebauen, ja, fir op dat anzegoen, wat de Gaascht seet. Ja, wann s de vergläichs mam éischt, mat den éischte Podcasten, hu mer eis awer wierklech verbessert. Also deen éischte Podcast, do war ee Kommentar, Ech zweifele fir weider ze kucken, obwuel ech wëll, mee déi zwee Moderatore wierken esou energielos a gelangweilt, sou dass et fir mech ouni Paus kee Moyen et ass fir dat ze kucken. Ja, voilà, ebe just, genau. An du hutt der geäntwert, Mei merci, mir ginn eis Méi fir dat ze verbesseren. Ja, esou, ech, mir hunn eis geduecht, esou, wat kënne mer elo dorop äntweren? Esou, mir wollten awer eppes äntweren. Esou, ja, komm, mer äntweren eppes Léiwes drop. Mir hätten och kéinte soen, esou, ja, du Assi. Ja, ech hunn wierklech, also ech hunn d'Kritik net gerechtfäerdegt fonnt an deem Sënn, mee voilà, Dir wësst jo, dass een dann net jiddwerengem ëmmer kann, ka gefalen. Ja, dat souwisou net. Ech fanne schonn, dass se gerechtfäerdegt war am Fong. Fënns de? Ja dach, ech fannen och e bëssen. Also ech. Mee déi waren awer voll am Thema dran, dat war och de Bazooka Bruce. An ech muss soen, ech war elo, ech si lo an där Musekszeen vläicht net elo den den Oberex, mä ech hunn awer fonnt, datt Dir Froe gestallt hutt, datt dat souwuel eppes ass fir een, dee sech elo immens gutt auskennt, wéi een, dee elo wierklech absolut keng keng Anung huet. Ja, am Fong dat ass gutt, den Tom kennt sech an der Musekszeen e bësse besser aus an da kann een déi Froen, déi méi déifgrënneg si stellen an ech déi basic Froen. Wat ass däin Liblingslidd? Ja, dat selwecht am Sport bei dir eben. Ja. Ja. Nee, mee dat ass och wichteg, dass Der Iech do an deem Sënn ergänzt. Nämlech Interesse muss ee jo da bal hu wann ee Kollegen ass, nee? Dat ass, dat erkläert sech da vum selwen. Wann Der elo sot, vun Troisième un si mer elo gutt mateneen, dann, dann erkläert sech dat vum selwen. Also eis gemeinsam Interesse si wierklech esou business-minded, weess de, esou, esou wéi s du jo och. Dat hunn ech schonn erausfonnt, jo, dass Der dat, dass Der dat iwwert all déi Episoden do, do wiisst een iergendwéi esou mat Iech, mat den Episoden, well ech mengen, du hues jo An enger Episod gesot, dass de lo da bei enger Startup bass, wat am Ufank vun der Episod quasi nach net de Fall ass. Ja, richtig, gutt, krass. Net souguer. Also dat fannen ech souguer. Du has gemengt, ech, ech hätt gesot, ech hätt se all gekuckt, mee ech hu se wierklech all gekuckt. Mee dat fannen ech krass, dass du all déi Episode gekuckt hues. Nummer 1 Fan zu Lëtzebuerg. Ass dat dann, ass dat dann onüblech, dass een da seet, hei, oder lauscht, eng Fro, Wie lauschtert déi Podcasten iwwerhaapt? Déi meescht maachen dat am Auto. Ech kucken zum Beispill nëmmen Podcasten. Ech géing elo bal behaapten, wann der elo nëmmen als Audio dat hätt, da wär ech net op iech gestouss. Jo, same am Fong. Ech kucken se ëmmer ganz gären, och net forcément an engem Déngens, mee ech kucke ganz gär bewosst e Podcast, eben och mat Video, wéi s du dann, du mengen ech och. Jo, ech mengen d'Mimik mécht och déck vill aus an einfach sou wéi dat alles Opgebaut. Esou wéi zum Beispill dat hei mat den Dénger, déi dat elo nëmmen op Spotify lauschteren, hunn dat net gesinn. Hunn dat verpasst. Einfach Pech. A wann der dir op Spotify lo wëllt gesinn, wéi dat ausgesäit, dann gitt op Youtube, Gëlle Fro, abonnéiert, maacht et wéi ech a sidd ee vu ganz villen Abonnenten. War dat da vun Ufank u kloer, dass der gifft deen Opwand da maachen, fir dat ze filmen? Dir sidd jo hei an enger Location an der Stad, fir elo de Gruppetto net ze nennen, wou der da wierklech d'Méiglechkeet hutt, dat ze maachen. Mee et wär jo méi einfach, Dir gifft dat elo doheem maachen oder jiddwereen a sengem Doheem, do bräicht kee sech ze deplacéieren. Dat ass witzeg am Fong, well ganz am Ufank, wou mer d'Idee haten, mir wollten effektiv vun Ufank u filmen an dunn hate mer och e bëssen d'Idee, weess de, esou ok. An dunn hu mer eng Episod eng Kéier opgeholl bei eis doheem a menger Kannerkummer, Süß. fir ze üben einfach. Oh, grad fält mer eng Geschicht an dozou. Deng Mamm. Mir sinn eropgaangen, mir waren esou, mir probéieren elo e Podcast opzehuelen. Jongen, wat maacht der heibannen? A seng Mamm esou, Wat hutt dir dann ze zielen? Wee lauschtert iech dann no? Ok, ja. Dat heescht, Dir wollt emol am Ufank mol guer net, dass der, dass der Invitéen hutt, Dir wollt einfach iech zwee, oder? Dat war vun Ufank u kloer? War vun Ufank u kloer, well effektiv, mir hunn elo net esou vill ze zielen. Also Ech menge schonn, datt mer interessant Personnagë sinn, awer net esou interessant, datt mer elo wéilten e Podcast zu zwee maachen. Mee dofir si mengen ech och déi lëtzebuergesch Podcaste bësse méi langweileg, well einfach Kollege matenee schwätzen. Natierlech esou zum Beispill Erklärendag, ech fanne se iwwerwitzeg, mee esou et ass net esou déi Ofwiesslung dobäi. Genau. Ech hunn eppes geléiert elo, an op därer Plaz muss een da soen, Shout-out un d'Erkläranlag. Ass dat esou? Ja, ja. Ech hu wierklech. mat iech bësse sou d'Jugendsprooch geléiert. Voilà. Well du hues elo schonn virdrun eng Kéier gesot, iwwer. Ech hunn dat, dee Begrëff iwwer hat ech guer net a mengem Vocabulaire, mee ech benotzen dee elo heiansdo. Dat ass, dat heescht, dat beno, dat benotzt ee wann ee seet, dat ass A fu, eppes. kenns du dat? Nee, ech si bei cool hänke bliwwen. A, nee. An ume. Ume. Hä? Ume krass. Ume? Ja. Ass och Nee. iwwer, e Synonym. Dat heescht Sinn esou awer bei mega cool hänke krass. bliwwen. Also. Cool ass och nach cool. Nee, dat ass mech, okay. Also d'Material, dat mécht déi Saach jo dann méi einfach, ob dat elo gutt ass oder schlecht hautdesdaags fir e Podcast ze maachen. Do kann een dann op déi respektiv Plattforme goen, fir sech dat dann ze kafen an da mécht een e Podcast an an deem Sënn. Richteg. Let's shop. Natierlech, do keeft een da sou wonnerbar Mikroen. Dir sidd gutt installéiert an deene Saachen. Dir hutt awer och Leit hannert der Kamera, déi dann do matschaffen. Dir sinn alleguerten déi Leit, Manager, Top Manager, déi dat méiglech maachen iwwerhaapt, well ouni déi, si mer éierlech, wär et nëmmen eng hallef gëlle Fro. Am Fong sinn et 3 Leit, wann s de den Olivier matziels. Also et ass eis Frëndinnen, déi eis wierklech vill hëllefen. Shoutout. Am Ufank hunn se eis Shoutout un wierklech, d'Frëndinnen. am Ufank hunn se eis wierklech vill gehollef. Also esou. Zum Beispill mir konnten net schneiden. Voilà. Ah, ja. Meng Frëndin huet mer dat bäibruecht, ja. wéi een do op Final Cut Pro sou. Also Kamera richteg ja. stellen. Si sinn all, allen zwee bësse méi sou, och dat Dekoratiivt si mir net sou staark. Si hätten dat do nach méi schéin vill méi schéin Ja, si hätten do net mat sou engem bëllege Scotch dat dru gepecht. Richteg. Do mat engem gëllene Fuedem wahrscheinlech. Richteg. Ja, mee et ass awer schonn net schlecht. Et ass absolut pas mal. Et erkennt ee ganz kloer, dass et eng 20 ass, dat do. Also, ja. Wann s du eng nei Wunneng hei zu Lëtzebuerg oder am Ausland fonnt hues an eng Garantie fir ze loune brauchs, Dann ass d'Spuerkeess de perfekte Partner fir dech. Si stellen dir sou eng Garantie zu engem niddrege Präis aus an du kriss weiderhin Zënsen op denge blockéierte Suen. Cool, da steet menger Dramwunneng jo lo näischt méi am Wee. Dat heescht, do krut der dann Hëllef vun äre Frëndinnen an dann eben ärem Manager, dee mer dann elo. Gesäit aus wéi wéi esou den drëtte Brudder vun iech, ne? Den drëtte Brudder, der letzte Mohikaner an deem Fall. Wat maacht der iwwerhaapt am Liewe soss? Du has gesot, schaffs bei enger Start-up. An du? Ma ech maache grad mäi Master nach fäerdeg. Ech maache Fernstudium. Ok. Ech hat, mir hunn zu München eben zesumme studéiert. Do hunn ech Mathé gemaach an dunn hat ech genuch Mathé. Elo maan ech Finance. An jo, ech siche mer elo, keng ech muss elo iergendwann meng Masteraarbecht schreiwen. Kucken ech wou ech genau higinn. Ech weess et nach net genau. Dat fannen ech och ëmmer esou verwonnerlech, wann dann Leit bäi iech sinn, ech elo zum Beispill de Philippe Ernzer vu Meteo Bullet, der da gesot huet hei an der Schoul, do war et esou, dass ech alt esou matgeschwomme si mat deenen aneren, mee ech hu elo wierklech e Business, dat schéngt iergendwéi déi aner ze motivéieren, well ech hunn och den Androck, dass wéi ech op Première war, ass ëmmer gesot ginn, jo op wéi eng Uni gees de dann, amplaz ze froen, wat mëss de no der Schoul, wat theoretesch kéints de jo eigentlech och schaffe goen, da kéints de iergendwann an engem Fernstudium dat esou dat esou nomaachen. Dat heescht, fir alleguerten déi, déi elo iwwerleeë fir nach e Master ze maachen, dat giffs de recommandéieren? Rentéiert dat sech oder? Also ech fanne Fernstudium mega cool, well s de eben net muss op enger Plaz sinn a wann s nach aner, zum Beispill de Podcast kéint ech net maachen, wann ech net wann ech elo zu München wär oder sou op d'Uni. An dat war do, soss hätte mer och éischter ugefaang, mee mir konnten net zu München do Gäscht afléie loossen. Dee Budget hate mer dunn nach net. Nach net. Ja. Bei der 15. Editioun huet dat anescht ausgesinn. Mee jo. Ok, dat ass also eppes, wat s de an deem Fall giss recommandéieren. Dat heescht, fir elo de Choix vun den Invitéen, komm mir gi mol bäi d'Invitéen. Wéi gitt Der do vir, fir dass Der do sot, hei deen doten oder déi dote Persoun interesséiert mech? Wéi geet dat? Gitt Der do no perséinlechen Interessen oder vläicht invitéiert Der och Leit, déi Der vläicht elo net esou gutt leide kënnt a wou Der sot, mir loossen eis do positiv iwwerraschen? Also, dat ass wierklech eng schwéier Fro. Also am Prinzip, mengen ech, gi mer dovun aus, et sinn à mon avis zwee Facteuren. Éischtens, wat interesséiert eis? An zweetens kucke mer awer e bëssen, okay, wat kéint eis Audience interesséieren? Ja. Sou, also mir wëssen am Fong mëttlerweil ganz genau, okay, dat do gëtt éischter vill gekuckt, dat do wäert éischter manner gekuckt ginn, wat och net schlëmm ass, obwuel déi Podcasten och ganz gutt sinn. Also gitt och deenen eng Chance, déi manner oft gekuckt ginn, déi si wierklech net schlecht, ähm, Underdogs. Mee ja, voilà, also. Ja, dat ass wouer. An der Lescht mat de Politiker hate mer Podcasten a mir hu gesot, am Fong sinn déi déck gutt, mee mir wëssen awer och, dat déi manner gekuckt gi wéi wann zum Beispill de Bruce hei ass. Ja. Ok, well jo eben do vläicht eng méi kleng Zeen, du hues elo vun denger Cible do geschwat, wat giff der elo soen ass är är Cible ab engem gewëssenen Alter oder bis e gewëssenen Alter, wou der Ab 60. Ab 60, 60 plus, Ja, 60 plus. Dat ass gutt, déi kucken dann de Bazooka Bruce Nëmme an weiblech. Fir d'Boma. Am beschten, ja, d'Boma ass déi bescht. Nee, effektiv ass et wierklech esou 18 bis 30, Ja. witzegerweis 85 Prozent mengen ech männlech op Youtube. Ja, mee anscheinend sinn och 70 Prozent vun all de Youtube-Nolauschterer Männer. Kritt Dir dat och an Äre Statistike gewisen, ween gekuckt huet oder vläicht zu wéi enger Auerzäit? Oder? Dat net. Auerzäit net. Auerzäit net. Wéi laang, wéi Moment den Highlight war. Du kriss scho relativ vill op YouTube vun de Stats. Mir gesi wéini d'Leit gelaacht hunn doheem. So dat steet do. Ah jo, so steet dann do haha. Ja. An, äh, Wat gutt ukënnt. Du waars jo schonn eng Kéier äh, bei, bei rtl, wou s de dat virgestallt hues am Live Planet People. Du waars du deemools nach Corona-bedéngt dann äh, zougeschalt. An du has mer och deemools gesot, dass Der do schonn äh, eng, eng Taktik hat, fir dat eben ëm déi Zäit eben online ze setzen. Dat hunn ech schonn deemools impressionant fonnt. Samschdes moies ass et, oder Ja. wéini? Jo, samschdes moies. An dat huet e Grond, oder war dat einfach random fir elo Mir nees? wossten. Nee, am Fong, am Fong Shoutout Nia. Ja. Ja. Am Fong Nia, weess, dat war och den, eis drëtt Episod, mengen ech. Véier. Eis véiert Episod. Ja. A mir wollten nämlech sonndes moies maachen. Ja. An dunn huet hatt eis d'Recommandatioun ginn, hatt géif ëmmer samsdes moies maachen, well dann hunn d'Leit dee ganze Weekend Zäit fir ze kucken. Ok. Ja. Dat ass scho schlau. Da si se relax an da kucken se vläicht en Deel, Am Hangover. en Ufank. Ja, samsdes moies. Sou. Ja, esou, oh komm, ech sinn nach vu gëschter e bësse midd. Puer kucken och am Club anscheinend schonn. Fänken un, Ah jo. wann se nach am Gaang sinn ze feieren. Dat ass gutt. Zu Berlin meeschtens. Ah, zu Berlin? Ja. Am, Moies äh, um 10 am wéi- wéi heescht Berghain. den? Am Berghain, ech wollt soen. War der schon do? Nee. Nee? Mee meng Frëndin ass elo zu Berlin, studéiert do. Okay. Mee ech hunn nach keng passend Tenue fir do ran. Wat ass dann déi passend Tenue fir an de Esou Berghain? Liedersmantel an da sou Rimm hei. Där hues du keen? Nee. Ech hunn awer schonn héieren, do häss du schonn. Äh, Ech hu ganz aner Saache Du gesinn. war beim, äh, beim, äh, wou war beim, beim Klaas, d'lescht op der Tëlee, do haten Ja, se dann genau, so genau, Das ass esou genau, witzeg. Ja, Wéi een erakënnt. ja. Et ass awer kee rakomm. Mol net dee mam, mam Damp. Has de dat gesinn? Jo, dee mam Damp, dee war am, am beschte war deen an de Sandalen, deen am, am Ballermann-T-Shirt dohinner gaangen ass. Dee si scho mol direkt erausgaangen. Ech mengen, et ass een, dee konnt, mee du wollt du net Deen iergendwéi. huet sech net an, getraut. Deen huet sech net getraut. Voilà, de ganzen, ganze Reportage Mee fir nächst Kéier, näischt. wann s de zu Berlin bass, da gi mer zesummen dohin. Jo, dann, mir ginn zesummen och de Leaders Kostüm kafen. Genau. A wann Dir wëllt gesinn, wéi mer op Berlin gaange sinn an de Leaders Kostüm kaaft hunn, dann sidd och bei der nächster Episod vun der Gëlle Fro mat dobäi. Ok, also Invitéen, déi kontaktéiert Der dann, wann Der sot, deen dote fannen ech cool. Wéi geet dat hautdesdaags? Iwwer Instagram? Do gëtt jo net méi am, am Telefonsbuch Déi nogekuckt, coolste oder? Geschicht, meng ech, war, war déi, mir waren zu Beetebuerg zesumme beim Pascal Zimmer, deen och dono eng Kéier hei war. An hu mer, hunn ech gesot, esou, jo, am Fong wär et cool, de Kardinol, de Bëschof eng Kéier heihin ze kréien. An dunn hunn ech op Facebook gekuckt, en huet Facebook, hunn ech him geschriwwen an hien huet innerhalb vun 3 Minutte geäntwert. War esou, oh jo, dat maan ech gär. Do kléngt flott. Jo, an elo hu mer eng kleng Frëndschaft mat him. Ja. Dat heescht och dono nach, dass e Iech regelméisseg schreift? Ja, ja. Also mir waren och scho mat him iessen effektiv an den, wéi heescht en? Kamakura. An de Kamakura. Ah jo. Jo, do ware mer mat eise Frëndinnen, ware mer zu 5, hunn gutt vill Sake gedronk, Ja, dat war. haten e schéinen Owend, hat Ja, him e flott. Kaddo matbruecht natierlech. Wéi e Kaddo? Esou japanesch Spiller, en ass jo ganz frou mat japanescher Kultur. Ja, senger asiatescher Vergaangenheet dann. Genau. Ah jo, ok. Schéin. Dat heescht, deen huet méi séier geäntwert wéi ech, well ech mengen, ech hunn heiansdo vläicht een Dag gebraucht derfir ze äntwerten. Ja, ja, Hie dach, war hie war direkt, schnell. hie war Also, direkt. mee hien huet vläicht méi Zäit wéi s du. Ech weess Dat net. wëll ech elo net, dat wëll ech elo net behaapten op dëser Plaz. Du hues dat elo gesot. Dat heescht, dat war dann einfach, wou een denkt, déi Leit, déi sinn esou onnahbar, un déi kënnt ee dann ganz séier. A fir de Rescht dann och instaméisseg ënnerwee, oder wéi Ja. kommt Der? An och am Fong de Bruce am Ufank direkt. Hien, Ja. also dat hien eis awer vertraut huet, dat sou direkt ze maachen, Ja. well do hate mer jo nach keng Kredibilitéit an sou. Du weess jo guer net, wat dech erwaart, wann s Ja. du dohinner kënns. An deen direkt deen éischten, dat war dann och, dass der dann iech bewosst waart, dat ass elo deen éischten Podcast oder mir invitéiere elo einfach, ech soe mol de Bruce oder soss iergendeen an da kucke mer, wee mer als éischte Podcast huelen. Mir hate schonn effektiv deen do geplangt als éischten ze releasen. Ne? Ja, also de Bruce ass jo schonn awer hei sou dee bekanntste Lëtzebuerger ënnert de Jonken. Also. Wéi een Bekannte gëtt et, dee mir nach vergiess hunn? Hues de iergendeen am Kapp? Och ee vun dobaussen? Ausser d'Politiker, déi bekannt. Jo, ausser Politiker, do wësse mer, dass et der nach feelen. Ech sinn ëmmer esou iwwerrascht, dass ech mer denken, ah, déi hat se schonn, déi hat der scho wierklech vill. Ma 50 Stéck. An dann herno, dann kënnt nach ëmmer een esou ëm den Eck, deen der dann hutt, an denken ech mer, ah jo, richteg, deen, zum Beispill Georges Christen. Ech war mer scho bal sécher, wéi ech da no, dat war jo dann, wat war elo, 48 oder esou, do war ech mer sécher, dass e scho virdrun eng Kéier bäi iech war, well en dann eben och scho bei eis rtl am After Work war. Do war ech mer sécher, e wär schonn do gewiescht. Ech hu gesot, ah nee, e war nach net. Bei der, bei der gëlle Fro. Hien ass awer och déck cool gewiescht. Ja, iwwer. Ja, relax, ne? Ja, iwwer. Relax an staarke Mann. Ganz jovial. Ja. Am Ufank, wéi ech en eng Kéier kennegeléiert hunn, do hat e mer d'Hand ginn an ech esou, ah, ah. An hie wäert esou geduecht, bass du en Held, dat hunn ech nach ni héieren, dee Witz. Wow. Oh mäi Gott, dat hunn ech nach ni héieren. Mega. Mee a wéi engem Beräich wëllt Der dann do ënnerwee sinn? Et ginn natierlech an all Beräich interessant Leit, mee wien, wien, wee braucht Der do nach méi? Also bei de Sänger sinn ech elo. Mir brauche kee Beräich forcément, mee einfach interessant Leit, déi mer vläicht net um Schierm hunn. Ech ginn iech der vläicht nach e puer. Jo, gären. Kënne mer kucke fir vläicht nach. Du has eis nach, wéi mer do beim rtl waren, has du mir dem Fausti seng Nummer ginn. Richteg. An dunn ass dee leider Gottes kuerz drop gestuerwen. Genau, dat war ganz traureg, virun allem well e bestëmmt och dann bäi iech komm wier, war virdru jo nach dann och bei eis Invité. Ech mengen, dee wär och gäre komm an hätt bestëmmt och fir fir Stëmmung fir Stëmmung an der Bud gesuergt op alle Fall. Also dat ass wierklech en e Phänomen, dee kënnt eran an dann ass d'Stëmmung garantéiert. Hu mer dann net nach esou Leit hei? Ech weess net. Hu mer. Gaston Vogel, dat Ja, natierlech Gaston- ëmmer. Hutt Der do schonn dru geduet? Ja, ja, ja. Ja. Deen hat ech eng Kéier an der Groussgaass begéint, wou ech effektiv vun engem Client zréckkomm sinn op d'Aarbecht. Ech war esou a schéiner Tenue, blablabla. An du souz en do einfach säi Kaffi op der Terrasse drénken. Ech hat dir nach geschriwwen, jo, ech gesi grad de Gaston Vogel, soll ech em schrei-, soll ech mech trauen, iwwerwannen, hien unzeschwätzen, well mir sinn dann awer net esou déi extrovertéierste Leit, weess de. Ok. An du sot ech, ok, dach, sou, huel däi Mutt zesummen. An ech sou, ja, entschëllegt, Här, Här Vogel. En plus, ech hu sou Blödsinn geschwat, ech war wierklech sou, jo, ech si grousse Fan vun Iech an Äre Parolen. Wat wëlls du elo? Nee, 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 ech hunn direkt säi Bauch gepinselt, sou laang, bis, bis en iergendwann sot, sou, ja, ok, dat, dat heescht, Dir hutt do e Gëlle Fro Podcast, jo dach, do kommen ech gären, hei, ech schwätz mat menger Sekretärin, déi mécht dat an d'Rei. Do krut en leider Corona, dowéinst ass en nach net komm. Ok. Mee sot mol zou, verbal, also. Ech géing elo, also ech kennen de gudde Mann elo net esou gutt, mee ech géing bal behaapten, wéi ech en deemools och erlieft hunn, dass en do, dass en dat géif Spaass maache Ech fir hat deen, fir net ze kommen. dee Podca-, den rtl After Work mat him gelauschtert, ech hunn dee esou witzeg fonnt. Jo, do ass wierklech, virun allem ass et och wann Leit, an deem Fall ware mer do an engem Café, wou mer dat gefilmt hunn, wann da Leit ronderëm sinn, ech mengen, et ass méi da sou e bëssen dann och nach sou e bësse wéi en Theaterstéck, Ja, hien sou ass wéi eng schonn e Show. Schauspiller esou. An deem Sënn géing ech dat bal behaapten. Also e weess op alle Fall genau, wat e mécht. Ech mengen, en huet jo genuch Erfahrung an deem Fall. Mee dat ass e Podcast, wou ech mech op alle Fall drop freeën, well dann, well dat gutt gëtt. An fir de Rescht dann. So Tom, ech war gëschter mat mengem Hond, dem Bello, beim Déierendokter, well hie war krank. An ech si mega frou, dat ech déi Assurance bei AXA gemaach hu fir d'Hënn a fir d'Kazen, well soss wär dat mega deier ginn. Déi gutt, dat ass interessant, well ech hu selwer eng Kaz, d'Micky, an déi muss och ultra oft bei de Veterinär. Wou kann ech mech informéiere fir vun AXA déi Assurance do? Ma du kanns einfach op de Link ënnert dësem Video klicken, da kënns de direkt op hir Websäit. Ok, nice. Ah, mee kuck, do hunn ech eng Fro, eng Verständnisfro. Misste mir, wann de Gaston op Besuch kënnt bei eis op de Podcast, misste mir do wierklech esou him d'Waasser wëlle reechen oder kënne mir do einfach mat him gecksen? Gecksen. Ech mengen Ech och. géing soe gecksen, well ganz éierlech, wéi wëlls de engem do, also zu, Ma. ech mengen, dass der scho vill probéiert hunn, him d'Waasser ze Ja. reechen. Ech weess, Eben. ech mengen, dass et éischter an deem Fall dann Är Roll ass, fir dann e bëssen ze entertainen. An well wann s de probéiers, dann engem d'Waasser ze reechen, wou s Das de ass nach dann méi cringe, gell? dovir weess, Ja. da kann dann Ja. och no hanne lass Ja. goen an denken se, wat wëllen, wat wëlle si da elo? Ja. Ech mengen, dass et méi witzeg gëtt a fir Är Ja, ech Audience, mengen och. Shoutout Ja. un Är Audience, Bescht. dat ass iwwercool, No wat Der main maacht. audience zu Lëtzebuerg. Dann wär et besser, wann Der do gift Ja. ganz Well relax. effektiv a mengem klenge Krees sote mer d'Leit éischter sou, jo, dat, dir wäert iech blaméieren. Mee ech menge guer net, Nee, ech mengen och net. Mir hu Mee guer näischt ze verléieren. mee ech maache jo keen héich intelligent Gespréich mat him. Mir Nee. froen hie firwat hien net lafe Ech geet stellen an hir dann e puer reegt hie Mathé-Froen. sech op eng Ja, hallef ja, Stonn voilà, ja. iwwer d'Gejux Joggen, an dat sou. Gejux do Dat ass an déi déi. éischt Fro, déi Der em stellt. Da kënnt Dir eng Stonn lang kënnt Der erausginn, awer anescht, well da kommt Der erëm, mir wäerten awer wahrscheinlech ëmmer am Gaang sinn, sech Ja. opzereegen. Ja. Da frot Der nach, ob Bussen hei an der Stad, ob Genau, dat e ob Problem Bussen, war, ob ob Bussen, Bussen genau, iwwerhaapt. du hues verstan. Ech mengen, dass dat méi um, um Entertainment-Basis Ja, dann wäert eben. funktionéieren. Dat heescht, fir d'Zukunft hutt Der, wat hutt Der, wéi gesäit dat iwwerhaapt ëmmer aus? Hutt Der genau e Planning, dass Der do ëmmer d'Leit kontakt. Du laachs scho well Jimmy. Also de Virdeel ass, mir si just zu zwee, de Philippe an ech. Dat heescht, mir kënne wierklech mega spontan, mega flexibel esou déi ganz Zeen organiséieren an soss géif et och net goen, éierlech gesot. Ja. Sou. An dat ass och cool, hei ass ëmmer um 4 Auer zou. Mir hunn de Schlëssel fir hei eran an dann kënne mer hei. Du gesäis, mir kënnen hei Ja, ech hu Kontakte maachen. gemierkt, hei ass sou, Ass easy, jo, he? maache wat der wëllt, ech komme eran, dat ass jo schonn offiziell ass zou, inoffiziell maache mer elo hei e Podcast Party. an Halligalli an dann ass de Gruppetto muer frou, wann hei iwwerall Konfetti läit. Dat ass awer da schonn eng grouss, eng grouss Ja. Fräiheet. Si wierklech déi bescht, also wierklech bescht Café an der Stad. Och si hunn eis direkt vun Ufank u vertraut. Dir schéngt awer iergendwéi dann awer esou eng Iwwerzeegungskraaft ze hunn. Et ka jo net sinn, dass en d'Leit nëmme esou fei mat iech sidd, well dir elo hei äre Kapp op d'Tasen hutt, deen der jo vun Ufank un nach net hat. Mee da muss een awer elo soen, Dir sidd jo bescheide Jongen, mee da muss awer iergendwéi eppes dann esou e Feeling si bäi de Leit, dass der sympathesch eriwwerkommt. Wahrscheinlech schonn. Ech weess net, jo, jo, iergendeppes ass. Wahrscheinlech well mer esou gutt ausgesinn einfach. Dat kann, jo, dat kann ee vun de, vun de Grënn sinn. Jo, op den Tase gesinn ech elo schonn hei Äert, Äert Bild. Deen een ass no lénks gekämmt, deen aneren ass no riets gekämmt. Ass gutt, dass een Iech doduerch kann, kann ënnerscheeden. War dat och eppes, wou Der vun Dat ass Ufank, dat ass richteg. hat Der vun Ufank un och Merchandising scho geplangt, oder? Jo, mir hunn nach näischt verkaf awer. Also déi Hoodies hei iergendwann vläicht eng Kéier, mee. Mä bei dir ass falsch. Ass falsch. Ah jo, mam Hoodie wollt mer och, also wëll ech och froen, wat feelt? Also et ass eng gutt Idee schonn, e gudden Usaz, mä iergendeppes feelt nach, gell? Och dobaussen, wann een eng iergendeng Idee huet. Kommentéiert oder schreift eis privat. Ech hat elo gesot, fir esou d'Hänn dran ze maachen, mee dat ass schonn do. Ja, ja. Mee och Um do, Design, um Design. och do gesinn ech schonn, dass ech do eng, ech hat elo bal gesot, eng aner Generatioun sinn. Ech sinn zum Beispill kee esou en, esou en Hoodie-Typ. Ech hunn een Hoodie doheem, an ech hu mer geduecht, Du dees, dat ass esou en, esou ee mam, mam Homer Simpson nach drop. Ech hu mer geduecht, du dees deen un, an ech geduecht, ah, dat kënnt awer scho blöd eriwwer, wann s de elo esou op mega jonk mëss. Dat wär wierklech Hey, blöd. shout out un den Hoodie, gell. Un Dat Homer wär, Simpson. dat wär bësse esou Simpsons op, en plus, ne. Dat wär bësse blöd gewiescht. Mee vun dohier, ech fannen dat doten eigentlech scho ganz gutt, well dat ass dezent fir déi Leit, déi elo esou méi, éischter méi en dezente Logo wëllen. Fir déi ass dat awer dat Richtegt. Also déi nei Idee, déi mer elo hunn, dat ass dat quasi e bëssen méi an d'Mëtt ze maachen an da sou do entweder Fragezeichen oder Mikro, weess de, erofzezéien aus deem O. An Verstees hannen, de? oder hannendrop nach eppes. Oder hannendrop nach eppes. Foto vun dir. Är Tourdaten. Jo, super, verkeeft sech bestëmmt immens gutt. An dann herno, wann een driwwer streckt, dann ass esou d'Gesiicht verzunn. Ja, ja. Dat wär gutt. Ja, da gesäit ee ganz nach Vogel. Mee, mee, ja, dat ka virkommen. Mee ganz wichteg, ne, schwaarz Ploveren ëmmer mat schwaarzem Wäschmëttel wäschen. Ech weess net, ob dat esou vu, jo, klengen Tipp, klenge Geheimtipp vu mir, Schaulert mat schwaarzt Wäschmëttel. Sécher, oder ass dat esou Marketinggedöns? Ech fannen, dass dat, mengs de, mäi schwaarzen T-Shirt wär. Dee wär net esou schwaarz. E wär net esou schwaarz, wann ech net géif mat schwaarzem Wäschmëttel wäschen. Ech mengen, dat ass ganz vill och Placebo. Also do gëtt vill Werbung a Marketing gemaach. Kanns wann bei der Iwwerzeegung loossen. Ech sinn déck iwwerzeegt dovunner. Ech wäsche lo eng Kéier, ech maachen, mir maachen den Test. Gëlle Fro mécht den Test. Wéi Galileo. Wat ass dann déi bescht Wäschmëttelmark? Oh, do ginn et der vill. Ech, Oh, ja. grad dat, wat am Supermarché äh, Am Mat bëllegsten. Promotioun ass. do, ja, voilà, dat chemeschste, wat et gëtt, wat do sou gutt ass. Nee, vun dohier braucht Dir scho keng Suerg. Dat heescht, ähm, Braucht Iech keng Suergen ze braucht Iech keng Suergen ze maachen, Jong, ech hunn et am Grëff, dat ass alles gutt. Kritt een déi da elo? Oder fir déi Leit, déi elo soen, jo, déi schwätzen elo vun deenen Hoodien, do kann een déi da bestellen, mee maacht, da maache mer elo Werbung, well Dir sot, jo, Werbung, hei an do. Mee déi maachen, déi maachen ni Werbung, et weess kee, wou een déi Tasener Nee, kritt. et gëtt och näischt. Also, et ass alles wierklech ganz exklusiv, mee. Ok, dat heescht, alles, wat mer elo gesot hunn, vergiesst dat. Nee, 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 guer net. Hoodie wëlle mer nach optimiséieren, eet mer och net fir jiddwereen, mee awer esou eng limited edition einfach esou erausbréngen, fir wierklech déi Leit, déi et wëllen. Mir wëllen do elo keng grouss Dénges maachen draus. Fir déi 3 Leit, déi ee wëllen. Fir eis 4 Fans, du, meng Mamma a seng Mamma. Cool! Ech géif soen, mir kommen eng Kéier och kucken, dann esou als, als Fanclub. Mir lueden dann e Bus an dann, da komme mer hin. Dat géif bestëmmt, dat géif bestëmmt ganz gutt ginn. Sinn och Invitéen, déi ofgesot hunn bei iech, fir elo zréck op d'Invitéen ze kommen, déi net wollte kommen? Interessant. Ech hunn och een am Kapp, wou et méi komplizéiert war. Ass deen dann am Endeffekt komm oder net? Philippe erkläert dat elo. Soll mer dat erklären oder Gëtt elo net? brenzleg. Ja, dat ass eng gutt Fro. Ech menge bei deem ass et Mir e kucken bësse eng Kéier hannert komplizéiert. d'Kamera, wat seet de Manager? De Manager Däerf gëtt mer dat soen? Dat ass scho geil. Also, mir soen elo mol ouni Numm einfach d'Geschicht. Nee, kënne mir den Numm elo soen an dono bleepe mer den Numm? Jo. Okay. Also et geet ëm. Ok. Dono héiert keen dat. Mee ja, et war, also et waren zwou Occasiounen, wou mer dee Gaascht eben invitéiert haten. Déi eng Kéier war et iergendwéi planningméisseg näischt ginn an déi zweet Kéier war et e bësse méi komplizéiert. Also kuck, am Fong, dee Moment hate mer dann d'Idee fir effektiv esou unzefänke mat klenge Sponsoren. An dunn hate mer enger Mark hei am Land geschriwwen, kann ech soe wéi eng? Nee, dat ass ze spezifesch. A wéi een Domaine? Och net. Gedrénks einfach, Okay. gell? Eng Gedrénks, hat, mir haten enger Gedrénksmark geschriwwen. Okay. Kann ech och net, kënne mer net erauspiepsen, well das. Komm mir soen alkoholesch oder net alkoholesch? Ja, alkoholesch. Ja, also Okay. mir, Bah, natierlech. Dat kënne mer och rauspiepsen. ja. Ja. Voilà, där hat mer okay. eng, enger geschriwwen. An äh, dunn iergendwéis, wéi Lëtzebuerg eben ass, ass dat zréck un déi Persoun komm, also un eise potenzielle Gaascht. An dann huet do de Partner oder d'Partnerin. eis eng gepeffert E-Mail geschriwwen, an deem se eis erkläert huet, jo, dat wär ënner aller Sau, datt mir géifen ënner deem Numm profiléieren, dat wär eng grouss Mark, do misste mir awer oppassen, si kéint eis jo Geriicht huelen. Also ech muss soen, mir. Direkt vollen Ugang. Also mee bon, dat war just eng Drohung. Mee ech géif soen, dat mir do och e bësse verkackt hätten, mir hätten dat net däerfe maache mat deem Numm eben. Pardon. Sorry, du. Ja. Mee bon, vläicht, vläicht ergëtt dat sech nach eng Kéier. Ech mengen, deen ass awer cool. Ja, Also. sécher ass déi Persoun cool. Ja. Ech géing soen, Dir invitéiert de Gaston Vogel, fir dass Der dann d'Recht op Ärer Säit hutt, ne? Fir alles, dat wat nach kann schif goen, Geil, wa dann. mer eng Kéier op d'Geriicht geholl ginn, dann hu mer do Ja, da sot d'perfekten. Der, ey, mir kennen, mir kennen hien. Okay, dat Dat ass war eng gutt Fro awer. Ja, dat Merci. Dat war déi éischt fir elo an deenen 30 Minutten, wou mer elo dann, dann ophuelen. Gëtt och Zäit. Ech gi waarm, Dir gesitt, ech gi waarm. Ja. Chaud. Seet een dat Dat nach? ass d'ailleurs, Seet ee chaud ja, nach? chaud ass Ja, gutt. chaud, chaud. Chaud ass Okay, gutt. Mee chaud. d'ailleurs ass dat och wouer, dass ëmmer déi éischt 10 bis 15 Minutten ni sou gutt si wéi de Schluss. Ëmmer an all Podcast, well et gëtt een ëmmer réischt waarm dono. Bis de da waarm bass, Well okay. kuck, mir kennen de Gaascht jo ni. Dech Ja. hu mer elo eng Kéier virdrun kennegeléiert, Ja, da dat geet geet et och scho duer. besser. Nee, muss mer, si mer Eben. éierlech. Ja. Mee aner Gäscht kommen einfach, mir schwätzen 10, 20 Minutte mat hinnen an da fänke mer direkt u mat filmen an da muss de dech mol runtaaschten an dat weess ech net, ob jiddweree versteet, weess de, dass de am Ufank do muss e bëssen e Gefill fir de Gaascht kréien. Dat ka sinn, jo. Ech gi soen, mir fänken einfach nei un. Wëllkomm bei der Gëlle Fro, Editioun 50 an domat ab elo eng Stonn. Hutt Der dann ëmmer mat deene Leit e Virgespréich, dass Der déi dann, oder sot Der, hei, ech wëll eigentlech guer näischt wëssen, dat ass ëmmer bei mir esou, dass ech net vill wësse wëll, herno sinn d'Leit da sou, ah, ech sinn der elo alles, dat gëtt mega, ah, ech sinn, ah, ech sinn Geschichten, hui, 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 an herno sëtzen se do an dann kënnt näischt dobäi eraus. Hei ass elo kee Public, hei si vläicht ënnert sech, mee wéi preparéiert Dir Iech eigentlech op, op Äre Podcast? Bon, ech perséinlech maache mer e puer Gedanken doheem an deemno wéi esou beim Bruce e bësse méi esou wat mer oppe kënne schwätzen, einfach wéi eng Theme kéinten interessant sinn an dann zum Beispill mam Jessy Thill, Maache mer e bësse méi spezifesch Froen iwwer de Klima an esou. An dann. Iwwer Fraen, yes or no? Ja. Yes or no, Frae generell, oder? Genau. Okay, ja. Dat war Ja, d'Fro. muss een och politesch, politesch Froe mol einfach ganz kloer definéieren. Wat war seng Äntwert? Yes, gell? Éischter jo. Hänkt Éischter hänkt jo, vun der gell? Fra of. Ja, ech fand, nee, ech fand, ech soe generell yes. Komm. Ja. Shoutout un d'Fraen. Ass dat net esou? Ja, ja. Okay. Tipptopp. Mir sinn och Mee froh. jo, wann de Gaascht bis hei ass, am léifste sou mann wéi méiglech schwätzen. Dat huet de Bruce och nach d'lescht gesot, dat am beschte wär, mir giffe, mir giffe schonn ophuelen an da giff hie rakommen. Mee mat verschiddene Leit geet dat net, esou zum Beispill mam Georges Christen, dee weess net esou, wéi dat sou de Vibe sou ass. Voilà. Dobäi sinn an de Dësch op eemol hei an da Hieft hien de ganzen Dësch an d'Luucht. Ja, bléist deen nach hei iergendwéi eng Wärmefläsch. Deen hätt iech zum Beispill gehollef elo, fir deene Loftbäll do opblosen. Deen hätt eis Deen hätt déi futti, bah! Fir elo esou klenge Background ze zielen, huet wierklech laang gebraucht, fir dat doten ze maachen. Oh, ça va, ça. Jo, déi hallef Stonn war alt och erëm, wéi der dat gemaacht hutt. Dann hutt der, dat heescht, dat ass och ëmmer op, op dengem Laptop, Laptop, wou s de dat dann hues, well ech hu mech ëmmer gefrot, wat ass do Ja, do op sti deem sou Froen Laptop? drop, wa mer eng Kéier net weider wëssen, dann. Dat heescht, all Kéiers, all Kéiers, wann der dann drop kuckt, sou wéi ech elo op meng Ziedel dann, e Moment, dann, Ja, dann. mee wat gutt ass, dat mer eben zu zwee sinn, da kann d'Tom iergendeppes schwätzen an da kucken ech esou, okay, nächst Fro. Ass dann d'Rolleverdeelung och kloer? Ass dat ee vläicht dee méi, dee méi Aktiven, dee freet, oder ech hunn. Wat giffs du da soen? Du hues jo anscheinend alle 49 gekuckt. Mä ech fanne scho mol gutt, dass, ech hat et jo scho scho gesot, dass der, dass der nolauschtert. An du hues dann ëmmer esou de Bléck, esou den, iwwerlees dann, mhm, léiss duerch d'Kapp goen an dann sees, jo, okay, stëmmt. An ech froe mech ëmmer bei dir, ob dat da sou ass oder ob s du denks, Bon, stëmmt net, mee ok, t'ass gutt, ech loossen de Gage einfach bei der Meenung, dass dat dat ass. An du kucks heiansdo sou op hie, sou dann, wéi s de och elo gemaach hues, op hien da sou eriwwer, wat seet hien elo? Nee, mee heiansdo si Momenter, wou ech sou muss laachen an et ass awer net fir ze laachen. Weess de, zum Beispill, wann de Gage iergendeppes sot, dat ass en Insider zwëschent eis. Ah jo. An da weess de, da kanns de net laachen, ech bäize bäisse mir dann op d'Zong oder sou. Ech lauscht, kann dann net méi nolauschteren, wat heen am Fong seet an dann. Si mer esou, ah, wat war et elo? Mee dat sinn da sou Momenter, wou och een deen aneren dann ze gutt kennt. An et ass gutt, datt ech net vis-à-vis sëtzen, mee datt se dann niewentenee sëtzen an da muss keen sech kucken. An, Mee heiansdo pëtzen ech dem Tom esou op d'Been oder esou. Ah jo, dat ass gutt. Da gesi mer dat op der Kamera. Jo, okay. Jo, muss een heiansdo fir eng Kéier nees en neie Schwong dran ze bréngen. Ech fanne wierklech an deene Saachen, du has elo och d'Jessie Thill ugeschwat, och dat has de mer eng Kéier gesot, wéi mer eis op engem Event, Red Carpet Event gesinn haten, dass Dir Iech gifft schwéier doen, ebe fir Politikeren ze invitéieren. D'Jessie Thill war jo da elo déi éischten Deputéierten an der Chamber, déi Der invitéiert hutt. Firwat ass dat esou? Wëllt Der do Iech net an d'Brennessele setzen, dass Der do kengem. Am Fong guer net. Also éischter am Fong. Mir hate lo déi 3 Jonk, eben den Amir vun der LSAP, d'Jessie vun den Gréngen an d'Jana vun der DP. Bon, et feelt nach ee vun der csv, fir déi 4 grouss Parteien eng Kéier ze representéieren, mee well si och wierklech esou eppes aneschters nach maachen. Weess, den Amir huet eng Flüchtlingsgeschicht ze erzielen, d'Jana eben och wierklech ganz engagéiert, wat Aktivismus ugeet, d'Jessie ebe méi wat Fraen an Klima ugeet. Ganz interessant Personnagen. An awer och e bësse sou als Stepping Stone fir elo un déi Richt ze kommen, well. Déi Falscher sinn. Un déi Grouss ze kommen, un déi Al ze kommen, un d'al Huesen ze kommen. Sou als Lockvogel géif ee soen, hei hues du net do Kontakt mat deem an deem. Dat kléngt elo méi pejorativ wéi et am Fong geduecht ass. Mä nee, et ass jo och an deem Sënn berechtigt. Ech mengen, Dir sidd jo op eng relativ einfach Aart a Weis un e Kardinol komm. Ech mengen, dass Der Iech an deem Fall do och ze vill Gedanke maacht, dass Der mengt vläicht, si wären, si giffen iwwert eppes stoen oder esou. Mee ech mengen, dass déi frou wären, fir da Mee och vläicht. bei deene Jonke fannen ech ebe grad cool, zum Beispill wa mir elo de Xavier Bettel hei hätten, da géife mer jo net mat him elo iwwert seng politesch Saache schwätzen, mee einfach méi generell iwwer Saachen. An dat fannen ech och mat deene Jonke elo, dat mer einfach generell méi iwwer Saache schwätzen, net esou hir Politik. A well si eben nach eppes anescht ze zielen hate wéi den Amir seng Flüchtlingsgeschicht oder sou, ass dat och méi interessant, wéi wa mer elo iergendee Politiker, deen näischt ze zielen huet, sou weess de. Genau. Wann Der dat wëllt maachen, da elo dat nächsten hallef Joer, da si jo dann d'Gemengewahlen am Juni, dat heescht, do wär dann dann déi richteg Geleegenheet fir, ka jo sinn, datt verschiddener herno dann net méi wëlle kommen. Se si schonn all an eisen DMs, mir musse just nach filteren, wee mer wëllen. Ah jo, okay. Dat heescht, dat ass mëttlerweil sinn de Choix, dass der gesot huet, hei, lauschter emol, du. Lo hu mer wierklech d'Qual der Wahl. Du, du net op alle Fall. 26.000 Views, dat war e Video direkt am Ufank, dee relativ héich Welle geschloen hat. Dat war, wat war den zweeten, drëtten, zweeten, ne? Zweete Video, wat dann eben och national an der Press ze liese war. Wat hutt Der do geduecht? Hutt Der geduecht, uh, dat do war elo eisen zweeten an eise leschte Podcast? Hat der Iech do demotivéiere gelooss oder also, au contraire? Soll ech soen? Also, dee Moment war, war ech mat bei menger Frëndin zu Freiburg op Besuch an de Philippe war eben hei. Dat heescht, mir hunn déi ganzen Zäit hin an hier telefonéiert, well am Fong, mir hunn de Podcast samsdes released an dann war et puer Deeg laang ok an dann iergendwann ass et an där Bubble ukomm, well et war jo finalement just déi Léierpersonalsbubble, déi sech do wierklech dru gestouss gefillt huet. An esou donneschdes, mengen ech, ass et wierklech lassgaang, also bal eng Woch dono. An dunn huet sech dat esou eropgeschaukelt an op eemol war do en Artikel an do iergendeppes a mir ware sou, uh, okay, et gëtt scho awer, les gars. An awer net, am Fong guer net, datt mir elo geduecht hunn, okay, elo hale mer op. Éischter esou, fir den Eric a Schutz ze huelen, weess de, well hien, hie war am Fong am Rampenlicht. Hie war wierklech ëmmer den Dommen, deen op der Plattform Gëlle Fro eppes Dommes gesot huet. An do ware mer a Kontakt da mam Eric, fir ze kucken, okay, wéi geet et him, weess de, well Eis war dat jo dee Moment net egal. Et ass jo net, datt mir dat bewosst gemaach hunn. Mir hunn einfach geduecht, mir maache elo ënner 3 Jonken e labbere Podcast, schwätzen do e bësse wéi an Amerika a sou dat och geet. Mee datt zu Lëtzebuerg sou eng kleng Zeen, weess de, datt ee sech do sou krass dru stéisst, dat weist och nees sou vill iwwer dëst Land. Wann s de an Amerika iergendeppes géint iergend e Staat sees oder sou, ass schäisegal. Ass jo ganz egal, dat interesséiert jo keen. Mee bon. An du huet dat sou héich Wellen hei geschloen. Jo, et war och, well grad Peak Corona war, jidderee war doheem. Hat keng ze dinn. War frustréiert. Nee, mee et war deen ee Clip, wou hien dat gesot huet, dee war erausgeschnidde ginn. Een hat dat op Facebook gepost an du gouf dat esou vill dausend Mol gedeelt an dat hat 100.000 Views innerhalb vun engem Dag. Mee et war interessant awer. Et war eng ganz gutt Erfarung. Merci un rtl fir all déi Views. Ja. Shoutout un rtl, géing ech soen. Shoutout, ja. Merci Meisch. Iwwer, iwwerkorrekt, ja voilà. Jo, dat ass natierlech dann Saachen, aus deenen een, wou een dann net domat rechent. Mee du hutt elo vun den USA geschwat, dat heescht do wär et Anescht an där Form oder? Jo, dat ass och well dat hei sou nei war. Ech verstinn net wéi een sech dovun ugegraff ka fillen an ja mee bon net zu anescht kéint ausdrécken. Här Lehrer, elo hunn ech vergiess. Nee, den Eric huet sech einfach schlecht ausgedréckt, keng Ahnung, ech weess net. Ja. Et war en zweet Episod, hie wosst jo och net, dat dat op eemol esou. Nee, lo, lo wëll mer sorry, lo wëll mer Ze spéit, d'Zäit Nee, mee ech mengen effektiv, wann dem Eric dat net geschitt wär, also et deet mer mega leed, dass et him geschitt wär, mee da wär et sécher eng Kéier dem Philippe a mir geschitt, well mir waren am Ufank nach e bësse crispéiert an hunn dunn ugefaangen, esou e bësse méi à l'aise ze ginn, bëssen, weess de, d'Zong ass e bësse méi wibbeleg ginn. An wou him dat geschitt ass, hu mir direkt gesot, okay, Sou, et muss ee mega oppassen, wat, Ja, also, wat s de sees zu Lëtzebuerg. An grad an eiser, an där Zäit elo muss de jo wierklech oppassen mat all den mm. Gegenders an all deen An et geet, an Amerika geet et, well s de do wierklech däi Liewe kanns gutt mat Podcasts verdéngen. Zu Lëtzebuerg, weess de, mir hu lo, okay, mir hunn zwee Sponsoren esou, mir verdéngen eis klengt Täschegeld heimat, mee mir muss, mir wëllen a mussen eis Karriär niewent dem Podcast opbauen. Esou. A fir dann mat esou engem Hobby dech wierklech esou ze, ze blacklisten, soen ech elo mol hei am Land, ass bëssen ze risky. Ech hunn op alle Fall gutt fonnt, dass der iech doduerch net immens demotivéiere gelooss hutt, well ech hu geduet, iergendwann da soen se, ok, wann dat elo esou ass, wa mer elo scho bäi der zweeter Episod, net schlecht, esou eng grouss Polemik hunn, wat gëtt dat da Am Fong war dat éischter spannend esou. Ja, ja, voll déi gutt Erfarung. Ja. Ja. Sinn dat da Saachen, déi der herno dann och vläicht nach adaptéiert, bah, ausser dass der elo dann ebe schonn eng Kéier gepiipst hutt duerch de Gaascht, deen der da elo genannt hutt, wou der dann herno sot, Uh, do hu mer vläicht e bëssen ze vill iwwert d'Zil erausgeschoss, well eis Zong vläicht ze labber war. Nee, am Fong hu mer bis elo nach net vill misse piipsen. Nee, mee dat ass vläicht och, wou d'Leit deelweis blöd bei eis fannen oder kritiséieren, dass mer net méi nach aus eis erauskommen. Mee dat läit awer och e bëssen doru, well mer bewosst, eis bewosst sinn, dass mer net kënnen egal wéi oder egal wat soen. Also et ass e bëssen en zweeschneidegt Schwäert. Weess de, mir kéinte ganz aner Witzer nach hei maachen, mee net jidderee giff déi witzeg fannen, weess de. Dat ass, dat ass wéi ëmmer. Dat ass, et gëtt ëmmer jo e bësse méi dann déi privat Säit an déi dann net privat Säit. Mee natierlech, et ginn, also déi seelenst, si mer éierlech, sinn da privat oder du hues schonn eleng den Déngens, d'Leit si jo schonn anescht, wa se eppes gedronk hunn. An dat ass jo eleng déi nämmlecht Persoun, mee se sinn duerch iergend en aner Awierkung oder en aneren Afloss, verännere se sech dann komplett. Dass se dann bemol mat der schwätzen, dass se bemol dann däin Numm kennen, wou s de denks, ah sou, du, du kenns Du, du brauchs awer näischt ze drénken, fir mat jidderengem ze schwätzen, oder? Nee, also et hänkt vun de Leit of natierlech. Mä nee, also dat heescht, du bass, du mengs ech géif elo mat jiddwerengem ëmmer. Du bass awer esou een Offenen. Salut, salut, ah du, ech kenn dech. Nee, mee du bass awer esou een, dee mat jidderengem kann. Extrovertéiert, voilà. Jo, also mat jidderengem kann, awer net mat jidderengem muss. Also dat ass dat ass ëmmer nach esou esou en Déngens. Mee vun dohier ass dat ass dat mengen ech eppes, wat wat mat der Zäit sech dann sech dann och nach ännert. Ok, also schneide maach der maach der net. Dat fannen ech eben och esou gutt, well s de dann ebe kanns lauschteren an du lauschters vläicht emol en Deel oder du lauschters e ganz. Ech lauschteren normalerweis an an zwee Deeler. Oder ass dat Packs du net méi laang, oder wéi? Ech packen net méi laang. Esou déi hallef Stonn soe ech mer, boah, ech gi elo schlofen. Dann ass et mëttes um zwou Auer, gell, da sinn ech, da sinn ech vreckt, well ech dat da gelauschert hunn. Mécht een dat esou? Wéi lauschtert Dir Podcasten? Dee Jong sot mer dat. Dach, dat ass tiptop. Ja? Dach, dach. Ass dat ok? Ja, ja. Ja, dat Weidermachen. Ass gutt. Dat ass gutt. Ech schreiwe meng, ech kucken, wat ech nach vu Froen hunn. Nee, dat si keng, dat sinn nëmmen domm Froen. Nee, Dir hat elo schonn de Social Media souwisou ugeschwat, dass Der gesot hutt, mir hunn et op Spotify, mir hunn et op YouTube. Kuckt Der dann do och ëmmer esou vill Views Hu mer, an deen do ass vläicht elo net esou gutt gelaf, dofir invitéiere mer elo manner Leit aus där Spart? Oder ass dat einfach, dass Der sot, bon, mir maachen et fir eis, wa Leit et kucken, tant mieux, mee wa keen et kuckt, da maache mer eise Spaass? Ech mengen, dat d'Views net onbedéngt representéieren, wéi gutt de Podcast war. Guer net, jo. Mee bon, dat hänkt da vun de Gäscht of, wéi interessant oder wéi d'Leit wëllen dee Gaascht lauschteren. Heiansdo fannen ech en déck interessant an déck cool, mee bon, da kritt en 500 Views. An dann si mer e Podcast, wou mer dono soen, sou, hm, dee war net esou gutt, dee kritt da 4.000 Views. Ja. An dann, ja. Wat och am Fong e bësse blöd ass, well déi Leit da wahrscheinlech dee Podcast kucken, wou dann eben net esou interessant oder witzeg war, an dann net méi weider kucken doduerch. Ah, ja. An deem deen Underdog-Podcast, soen ech elo mol, keng Chance méi ginn. Deen am Fong riicht gutt ass. Wou s de dann denks, elo en plus, oh déi éischt 10 Minutte war vläicht esou, bon, soit, mee da kënnt dat Bescht eréischt. Dann ass et souzesoen wéi beim Erlebnisaufsatz, du mëss dann deng Intro an da kënnt den Höhepunkt an dann, an dann de Schluss, wéi dat deemools dann de Fall war. Waren, waren da schonn Invitéë wou der dann, komm mir soen, komm mir fänke sou un, wou der positiv iwwerrascht waart? Ja, déck vill. Safe, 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 Sou safe. zum Beispill een Ends Kitchen bei Ja, mir. bei mir Tessy. Ja. Ok, dat heescht, wou een da vläicht am éischten e bësse Virurteeler huet oder net weess Ja, genau, also wat wann lass ech, ass. wann een d'Anne nëmmen op rtl esou gesäit, dann genau esou wéi s du, esou seriö an esou da, da, da. Ech kann just net esou gutt kache wéi d'Anne, also ja, dat ass. An da koum hatt awer hin, da voll virbereet, hat eis eppes gekacht a säi Wäin matbruecht an war mega oppen, dat war mega cool. A beim Tessy hunn ech richteg cool fonnt, well hatt ass mat sengem Mann komm a mat sengem Bébé. Den Tom huet am Fong just säi Mann cool fonnt. Also, weess du, ween hien ass? Also elo vun Instagram weess ech elo, dass et e Schwäizer Voilà, dat ass e Schwäizer Geschäftsmann ass. Unternehmer, also wierklech, also deen huet eng drop. Okay. An si sinn ebe komm an, bon, éischtens, mir wossten net, Tessy, okay, hatt mécht ëmmer op Instagram esou op mega gutt Mammi, mee bon, ass dat elo vill Show? Mee nee, hatt ass wierklech komm mat sengem Mann, mat sengem Bébé. Hatt huet op dësem Dësch de Bébé gewéckelt. Ah jo. Kleng Insider, behind the scenes. Säi Mann war déi ganz Zäit do, huet eis nogekuckt, huet gefilmt fir sech privat, weess de, einfach esou. Kuckt dat all Owend? Jo, kuckt all Owend, well e sou stolz op seng Fra ass. Ëmmer nees am Replay. Jo, ëmmer gëlle Fro, Dat ëmmer sinn déi nees. Views, dat ass ëmmer vun enger Ja, ja, Persoun. voilà, Ëmmer ëmmer, nees ëmmer vun him. gekuckt. An nee, och herno hu mer nach mat him, hien ass och e bësse méi en Zréckhalende, weess de, hien huet eng mega drop, mee ass guer net interesséiert dru fir sech ze profiléieren. An hu mer nach e bësse mat him esou zu 3, zu 4 geschwat. Mega cool Leit, wierklech. Oder hien och scho gefrot fir an de Podcast ze kommen, oder? Nee, dat wär dann Däitsch. Mir wëlle schonn der lëtzebuergescher Sprooch trei bleiwen. Ja, dat ass meng Fro ebe gewiescht, ob Dir iech da gifft villäicht, beim Franséischen ass et eng Saach vun Trauen, ob Dir iech dann. Oui, oui, on peut faire ça. Bien sûr. Ob Dir iech dann dat vläicht och gifft, oder sees de hei, nee, d'office nëmme Lëtzebuergesch an. Ech mengen Däitsch an Englesch giff goen, Franséisch wär e bëssen. Also d'Idee ass am Fong wierklech fir dem Lëtzebuerger ze weisen, wéi vill Lëtzebuerg ze bidden huet. Dat ass am Fong den A und O vun der ganzer Zeen. Mee never say never, géif ech awer trotzdem soen. Keine Ahnung, wann eng Kéier, ech weess net, Sido hei op Besuch kënnt an hie wëll bei eis op de Podcast, däerf e gär kommen. Ja, ja. Hei ass d'Iwwerraschung am 50. Podcast, de Sido, meine Damen und Hären! Leider den Owend verhënnert, mee duerfir muss mer da kucken. Deen huet ganz krass Problemer mat Drogen a mat Depressioun a sou, elo iwwer Corona gehat. Ech hat Podcast witzegerweis mam Sido geläuschert. Mä ech hunn dat dann an de Gazetten hunn ech dat, deene Gazetten entholl, datt en dat elo gesot huet, datt en sech deemools dann och vu senger Madamm, dem Charlotte Würdig, dann scheede gelooss hätt, datt dat dann dowéinst wier. Ja, also ganz, en huet elo ganz selbstreflektiert gewierkt. Also ganz. Solle mer hien eng Kéier invitéieren, fir mat him doriwwer ze schwätzen? Jo, wann e wëll kommen. Dann schreiwe mer op Insta. Oder du hues do Connections, ne? Ech kënn uruffen, de Sido. Kënn uruffen. Dat ass also dat, wou Der dann positiv iwwerrascht waart. Dann, pass op, lo kënnt, lo kënnt d'Fro, lo kënnt Wou war Der d'Fro. dann negativ iwwerrascht? Hallo Dir. Oder wou Der geduecht hutt, oh, also dat do war elo wierklech, ui, solle mer dat do iwwerhaapt bréngen oder, boah, do hate mer elo méi erwaart wéi. Ech mengen, bis elo war kee Gaascht, mat deem mer net eens gi sinn, mee verschidde Gäscht waren einfach méi, misst een alles aus der Nues zéien. Mee. Ah, ech hunn, ja. Ja, so du mol. Also, ee Gaascht, deen am Fong manner gutt performe konnt, wéi en hätt kënnen, wéinst eiser awer, war mengen ech d'Nia, well dat war eisen drëtte Podcast a mir waren nach net, weess de, elo mengen ech hu mer geléiert, fir datt all Gaascht sech ka wuelfillen, egal ob et en eeleren Här oder eng jonk Madamm ass oder eppes dertëschent. Ech mengen, dat ass vläicht esou eise grousse Skill. Fills du dech wuel? Bon, et ass jo gläich fäerdeg, vun dohier dann. Konfetti! An deemools, ganz am Ufank, krute mer dat eben nach net hin. An ech mengen, Nia huet sech net forcément mega wuel bei eis gefillt, wat ech och wierklech verstoe kann. Wéi ze froen oder wéi wat, well der elo. Als Gaascht eben. An mir waren dee Moment och nach e bësse méi crispéiert a ware méi esou, okay, eng Fro, eng Äntwert, hunn zu zwee gegeckst, wat awer net richteg gutt ukomm, et war e bëssen net esou ideal. Dir hutt iech gemat mat der Zäit, dir sidd evoluéiert. Mir sinn nach ganz, mir sinn nach Babyen an där Saach natierlech. Mir si réischt bei 50 am Fong. Ja, also Joe Rogan ass bei 1.100 oder iergendeppes. Also mir si Babyen. Ja, deen ass och all Woch, wou en dann, oder wéini, wéi engem Rhythmus bréngt deen se raus? Hie mécht dat schonn iwwer 10 Joer awer. Hie kritt 100 Millioune vu Spotify, da géif ech och méi oft maachen. Da géing ech et och all Dag maachen, géif ech soen. Jo, da léisst sech all Dag iergend, iergendeppes fanneren. Dat heescht. Mee dat ass dat, wat ech mengen, pardon, wann ech dech Nee, so du. ënnerbriechen, mee dat ass dat, wat ech mengen, wou ech virdrun hate mer RTL-Reportage opgeholl, wou mer ganz kuerz soten, dass zu Lëtzebuerg ass dat nach net richteg ukomm, déi Podcast-ganz Geschicht. A lues a lues kënnt et vläicht e bësse, mee also et ass am Fong nach vill méi Potenzial, wéi et hei ass. Et ass alles nach a Babyschong an kee versteet och, pardon, wann ech dann liicht Kritik un rtl äusseren, mee et ass nach net richteg ukomm, wéi een dat kann opzéien an do kann ee wierklech nach méi eraushuelen. Dat heescht, wat ass da elo de Masterplang, soe mer emol esou, fir dat fir dat Vun ze eis oder maachen? vun. Iwwerhaapt generell, wann Der elo sot, dat doten ass de grousse Problem eeben, Ja. läit et un de Podcaste selwer oder wéi se vläicht vermaart ginn oder? Mee ech mengen och, dat déi grouss Firmen Ja. hei zu Lëtzebuerg nach net verstinn, wéi ee mat Podcaste kann Werbung schalten an esou. Ja, well et ass am Fong vill méi perséinlech Werbung wéi einfach esou iergendwou esou eng Werbung schalten. Ass et net vläicht och, ech maachen einfach e Podcast, well dann hunn ech e Podcast an wat elo de Contenu ass, bon, dat ass déi eng Saach, mee mir hunn halt halt dann e Podcast, mir si mega fresh an. Mega fresh. Mee dat ass jo eben och, du bass net modern. Ja, ech hu geléiert, ech gi lo no en Thema, da schwätze ech nëmmen nach e Jugendsprooch. Hien adaptéiert sech. Waars du mat jonke Leit ënnerwee? Du méchs wéi wann s de 50 Joer häss. Ja, gell, du bass am Fong. Jo, du hues scho grad gesot virdrun, pardon, mee 18 bis 30, ech duecht, ok, allez, ciao, da sinn ech scho mol eraus. Oder 18 bis Sitz mei Enn erop. 35. Ja, ech hunn der 17 dofir. Mee also, mir ware schonn do esou, ok, nee, mee. Nee, de Virdeel vu vu Podcasten ass, dass de am Fong ganz maassgeschneidert deng Audience kanns targeten, also zilen. Mhm, jo, dat merci, dat souwäit war ech. Ja. Dass de eben, weess de, et ginn gi Podcasten, déi iwwer Fussball, do ass da logescherweis deen, deen dat lauschtert, e Sportinteresséierten a sou weider a sou virun. Ja, okay. Nee, dat ass richteg, wat s de sees. An et ass eigentlech jo à la base, dass et einfach kléngt an der, an der Theorie, dass d'Praxis dann halt an deem Sënn dann eng aner ass. Ja, mee déi mussen net. Mee ech fannen, mir hu jo elo eis éischt zwee Sponsoren, dat heescht, si verstinn et awer sou lues a lues. An wa mir dat elo weider gutt maachen, dann entwéckelt sech do eppes. Voilà, mir si Vorreiter. Jo, mee an deem Sënn ass, wann Der elo huelt wéi e Marathon, dat heescht, Dir sidd amgaangen, Iech elo just waarm ze maachen. Dir sidd emol nach guer net un den Depart gaangen. Dir sidd nach guer net bei Kilometer 10, mee Dir sidd schonn nëmme riicht beim Opwiermen. Also ech menge wierklech, datt mer vill méi nach kënnen eraushuelen aus der ganzer Saach, datt mir och, wéi mir performen, nach wäit ewech si vun do, wou mer eng Kéier kënne sinn. Hoffentlech wäerte sinn. Jo, mee ech géing iech elo Tipps ginn. Mee ech, ech hu mer Gedanke gemaach, mee ech weess elo net, wat ech elo géif iech un, un Tipps elo ginn, deen esou interesséiert ass an iwwerhaapt un, un därer ganzer Saach. Ass et, ass et wierklech schwéier oder wat? Wat ass dat, wou Der dann onbedéngt vläicht wéilt änneren, wou Der sot, mä dat dote kéinte mer nach vläicht verbesseren, esou Selbstkritik? Well ganz éierlech, ech géif iech déi elo soen, mee dann Ech géif géif ech soen, dat léien. et einfach allgemeng net esou gageofhängeg ass, mee dat de Podcast egal wéi gekuckt gëtt, egal ween de Gaascht ass. Weess, mir sinn net forcément sou Charakteren. Du kucks net Gëlle Fro just wéinst eis zwee, oder déi wéinegst, du jo, mee déi all déi aner net. Ech sinn alt nees d'Ausnam, wéi ëmmer. Ech sinn dat gewinnt, kee Mee Problem. wat jo och voll ok ass, déi aner Leit kucken eben éischter fir de Gaascht, dat heescht, et ass ganz gaaschtofhängeg. An ech menge mir kënnen do nach iergend, ech weess net wéi, well mir sinn am Fong méi zréckhalend Mënsche vun Natur aus, mee iergendwéis méi eis erabréngen, datt et nach méi entertaining vun Natur aus ass. Verstees de? Wëllt Der da vläicht Rubrike maachen, datt Der dat eng Kéier. Hues eng Idee fir eng cool? Mä Dir hat jo scho virdrun, Dir hat jo déi eng Kéier Froen, hat Der, Ja, hate mer schonn. hat Der eng Kéier gemat. Ass näischt wat sou richteg cool Ja, cool mir hate war. schonn e bëssen alles. Mir hate scho puer kleng Spillecher, puer esou Froen, déi ëmmer nees erëmkomm sinn. Bon, am Ufank, dat hu mer e bësse fale gelooss, dat ass eis Schold. Mir hunn natierlech ëmmer gefrot, jo, hues du net Connections beim Grand-Duc? Dat ass eist Zil fir op de Podcast. Jo, ech hunn héieren, dat wär dat grousst Zil. Elo meng Fro, Hues du Connections beim Grand-Duc fir op de Podcast? Also, also ech hunn net elo, ech hunn net d'Telefonsnummer, mee warscheinlech wat déi meeschten Iech gesot hunn, gesot hunn, datt d'Pressemadame, datt dat do de Kontakt ass fir dat, nee? Ech menge mir krute scho besser Äntwerten. Ah, oder schon fami méi familiär Äntwerten, Ja, de oder? Bruce, gell, hie fëmmt mam Ja, Grand-Duc. hien ass säin Dealer, Ja, witzegerweis. ah ja, sou Ah cool, ass dat heescht, du misst du da quasi Ja, dann do si awer mer nach eent zu quasi. eent, Geet, ja. also un, un, un d'Pressemadame, do, do kann ech iech de Kontakt ginn. Mee wahrscheinlech krut der dee scho puer Mol elo gesot, dass der iwwer déi dann eben un de Ja, muss Grand-Duc ee kommt. kucken, muss ee kucken. Ech menge sou en, en Mee dat soll och, Prënz géif kommen. dat soll och nach guer net elo geschéien. Nee, well soss si mer soss wär fäerdeg. et jo langweileg. Ja, dat heescht, Iergendwann, wann eng Kéier de Grand-Duc an d'Gëlle Fro kënnt, da wësse mer, dat ass déi leschten Editioun. Bis dohinner dann eben nach de Premier, oder? De Prënz. Zougesot schonn, den Här Bettel? Mir perséinlech jo, mee dono näischt méi dovun héieren. Mee ech muss mol eng E-Mail schreiwen dofir. Muss kucken. Dech, dat ass gebongt scho mol, ok. Virun de Walen. Virun de Walen am beschten. Ja, ja. Ja, dann ass. Ziel, wéi s de mat him geschwat hues. Ech fannen déi Geschicht luxus. Ma ech hat hien op esou enger Receptioun. Gesinn, du sinn ech bei e gaang, jo mir hate mat ärem, also mir hunn deen, mam Max geschriwwen, well deen sech dorëm këmmert. Sot hien, ah jo, wat ass et da genau? Genau, an sot ech, mir hate schonn de Kardinol, mir haten d'Jana, well dat ass jo och an der DP. An dunn ass e fortgaang duerno, an du koum erëm, Dir hat awer nach kee Premier, hä? Jo, du kanns näischt soen, dat ass. An jo, hie sot, e géif kommen, jo da maache mer dat. Dat ass natierlech och schonn e gutt Argument, wann Der sot, mir hätten de Kardinol. Ja, ja. Dat ass da schonn direkt ëmmer esou natierlech, dass Gell, d'Lat dat héich gëtt eis e läit. bësse Kredibilitéit, gell? Jo, absolut, Ja. absolut. Mee du muss et natierlech op verschiddene Plazen uwenden. Wann Der elo, ech soe mol, an der Rap-Zeen esou sot, mir hätte schonn de Genau. Kardinol, da soen déi, ah jo, okay, gutt. Ja. Dat ass jo schéin a gutt. Nee, dat ass cool, dat mer vu bëssen iwwerall esou. Jo, Der sidd wierklech breet gefächert an deem Sënn. Ja, ja. Ass eppes, wou Der Iech net eruntraut, wou Der sot, ui, dat dote kennen ech mech, Dir hätt jo schonn och Fashion, hat Der esouguer schonn. Ween dann? D'Abby. Ah ja, stëmmt. Am Fong d'Abby an de Muse. Zoe ah, ja, Muse. Kimber, Zoe Zoe Ja. Muse, ja. Frot mech, ech weess et duerfir. Nee, Dir sidd wierklech dann an deem Sënn breet gefächert. Ass dat, well Der Iech och derfir alles interesséiert? Muss ee jo bal, wann ee lo am Alldag e bëssen Ja. esou mat Scheiklappen derduerch geet. Dann Ja, et ass och interessant einfach d'Leit hannendru kennenzeléieren, net nëmmen hir Saach, déi se ze zielen hunn, mee einfach wéi se ticken. Also ech fannen am Fong zwou Saachen. Ech fannen, datt éischtens Lëtzebuerg selwer schonn Nische genuch an ech mengen, mir sinn effektiv, wéi s de sees, ganz interesséiert Leit. Also mir hu warscheinlech net esou déi ausgeprägtste krass Meenunge bei allem, weess de, mee mir sëtzen eis awer gär mat jiddwerengem un en Dësch, einfach fir ze schwätzen, ze poteren, e bëssen eppes Neies gewuer ze ginn. Dat ass och wichteg, datt een hautdesdaags ka jo kee méi mateneen, wann s de sees streiden, da gëtt dat ëmmer esou direkt gemengt, wéi wann s de ëmmer deen anere misst beleidegen. Mee esou eng, eng, eng Sträitkultur, dat ass iergendwéi jo net esou, esou ausgeprägt. An du kanns jo eng aner Meenung hunn, da bass de jo ëmmer frou, wann deen anere genau denger Meenung ass. Dat ass jo ganz schéin. Mee ech mengen, datt et awer iergendwéi da esou ass, datt wann deen aneren eng aner Meenung huet, datt s de dech dann, wann s de dech kritesch domat ausernanersetz, datt s de dann awer iergendwéi op e gréngen Zweig kënns. Du muss jo net an allem d'accord sinn. Also jiddwer, et ass jo kee mat deem aneren honnertprozenteg d'accord an allem. Ech mengen, dat war am meeschte bis elo mam Jessy, well hatt zum Beispill huet fonnt, dat am beschten ass, d'Kanner kee Geschlecht ze hunn an déi genderneutral opzezéien. An keng Ahnung, ech sinn deem zum Beispill net där nämmlechter Meenung. An jo, do waren am meeschte sou Saache wou. Jo, dat stëmmt. Soulaang jiddweree seng Argumenter dann an deem Sënn abréngt, ass dat jo, ass dat jo ganz ok. Du has virdrun nach iwwert de Richard David Precht, hate mer rieds, Precht, ist e prächtiger Mann. Du hate mer dann iwwert Lanz und Precht geschwat, iwwert dee Podcast. Dat ass jo och esou eppes, wou wierklech dann ëmmer Meenungen och ausgetosch ginn a wierklech gesot gëtt, hei, ech sinn därer Meenung. Ja, mee awer just zu zweet, dat ass jo och mega, also dat ass wéi wa mir elo zu zwee iwwer eppes géifen diskutéieren. Dat kinnt Der och maachen. Et gouf eng Kéier esou e Konzept, dat war, mengen ech, fir an Éisterräich, wéi se de Bundespresident gewielt hunn. Do hunn se deen ee Kandidat op den een Enn vum Dësch gesat, deen aneren, soten se esou, Kee Moderator derbäi, elo schwätze mir mol mateneen. Ja, mee mir sinn ze vill oft der nämmlechter Meenung. Ja, éischtens dat. Ok, mega langweileg, jo, nee, dann net, nee, Jongen, dann, da geet et net. Nee, mee och, mir wëll, also et gi Leit, déi wëllen einfach diskutéieren an déi wëlle esou, weess de? Ja. An, bon, ech ka just fir mech schwätzen, mee ech sinn net forcément dee Gars, deen esou muss déi ganz Zäit unecken an meng Meenung imposéieren. Ech hu guer kee Problem domat, och wann s, dat ass wéi s du virdru soos, weess de, datt ech heiansdo esou iwwerleeën an nolauschteren, wat deen anere mer ze soen huet. An dann och mol ok ka soen, och wann ech mer mäint denken dobäi, ech hu guer kee Problem domat, dann mech zréckzehalen an net forcément ze soen, hei nee, dat doen ass net wouer, well dat, dat an dat. Jo, dat ass luewenswäert, dass de vläicht ee probéiers, dach, du muss jo net forcément ëmmer deen aneren denger Meenung sinn, dat ass jo ganz. Mee vläicht ass et och de easy way out, ech weess et net richteg. Lo si mer vläicht scho bäi deem kriteschen Deel, wat Der kéint änneren. Ech weess net, oder mir kéint Är Meenung vläicht dann abréngen. Lo si mer schonn do. Nee, mee ganz éierlech, dat ass jo, dat ass eppes, wat. Dat géif warscheinlech e puer Leit méi ofhuelen, anerer nees ofschrecken. Jo, well natierlech ëmmer dann och Leit dobäi sinn, déi dann net Ärer Meenung sinn. Dat hu mer jo schonn an de Kommentare virdrun héieren. Téck Witsch, hues de all d'Kommentarer gelies, oder wéi? Also, ech sinn éierlech, ech hunn se elo net alle vun de 50 gelies. Mee direkt beim éischte sinn ech natierlech du fündeg ginn an hunn esou süß fonnt, wéi s dann du oder du, wéi der Mat engem Häerz, ne? Ja, genau, mat engem Häerz. Ech gesot, ah okay, wann s de esou léif geäntwert kriss, also da kanns de net béis sinn als Gell, da kanns de wierklech näischt méi soen. Da kanns de net soen, oh du sinn mega null. Sees, jo merci, mir probéieren dat ze änneren, nach en Häerz derbäi. Da sees de net, okay Jongen, dat ass okay, ech, dir sidd, dir hutt mech geschloen mat all, mat all de Waffen, mat all de Waffen, déi der hutt. Jo, fir d'Zukunft hate mer elo schonn driwwer diskutéiert, dass de Grand-Duc dann dee leschte Podcast ass bis dohinner. Wat kënnt elo nach a wat hutt Der allem fir elo scho preparéiert? Guer näischt, okay, gutt. Dir kuckt also vu Podcast zu Podcast, ass dat esou? Bësse schonn, am Fong, jo. Also mir huelen maximal een, zwee esou am Viraus op. A fir de Rescht, et soll am Fong ëmmer esou up-to-date wéi méiglech sinn. Giff der da jeemools eng Kéier Podcast maachen, wann deen aneren net derbäi wier? Oder sidd der esou en agespillten Team? Dat ass schonn d'zweet gutt Fro, déi ech elo stellen, gesäis de. Nee, dat wär komesch. Ja, also. Sou zu zweem, ech alleng mam Gage kéint ech mer net virstellen. Ja, mee Joko und Klaas hunn et och gemengt, dass se nëmmen zu zwee géife funktionéieren. Vläicht iergendwann. Vläicht kréie mer verschidde Shows bei rtl an dann. Jo, absolut. Ech leeën e gutt Wuert fir iech an. Ech hu schonn zwou Ideeën. Also ech kéint eng dem Philippe schenken an déi aner man ech. Also. Ok, wat ass dann deng Idee? Soen ech der herno. Ah, natierlech. Soss klaut Iech en een. Jo, natierlech. Da geet dee bei rtl an seet deen, ey. Oder mir piipsen alles ewech, wéi virdru beim Gaascht, dee mer hu missen. Diskussioun. Nee, mee esou eng Late-Night-Show mat eis zwee wär da witzeg. Bon, dat wär nees mir zwee zesummen. Jo, sidd der een, deen och gär owes spéit nach op ass an dann, wat ass dat? Mir kënnt ee och moies ophuelen. Jo, nee, Jongen, esou geet dat net. Freides owes. Sou wéi de Live Planet och ëmmer um 7 owes live ass. Also, mä nee, dat ass jo aus organisatoresche Grënn, wou dat ebe sou opgeholl gëtt. Virun allem, wann s de dann sou Leit hies wéi hien, déi dann net um Skype sech kënne connectéieren, eben. Dann ass dat, dann ass dat eng. Ech souz doheem sou prett. Ja, dat war, dat war. Ech war traureg, dass ech net dierf matkommen. Jo, fro dech mol firwat, gesäis de. Jo, dat huet de Schéine geholl, dat ass och gutt esou. Mir maachen dat esou, wa mer, wa mer elo nach eng Kéier dann d'Gëlle Fro invitéieren, natierlech op de Live Planet People, egal ob dat elo ech sinn oder dann en aneren, da kommt Ja, Der. wann dat hei erauskënnt, sinn d'Podcast Awards schonn annoncéiert. Ech hoffen, dat mer déi da gewonnen hunn. Ja. Wa mer net gewonnen hunn, ass Du dat weess zimmlech jo, wie domm. gewënnt. Mee Nee, du wierklech sees eis net. net. Nee, wierklech net. En plus, ech, ech hunn net nogefrot. Ech hunn net nogefrot. An wann ech et wéisst, giff ech iech natierlech och net soen. Mir brauchen, kuck, also ouni Witz, eis Equipement, Equipement, Equipement ass wierklech bëlleg. Mir brauchen. Dat géing ech lo net. Dach, dach. Also dat Gesäit géing deier ech. aus, Et gell? gesäit fancy aus, mee also mir bräichten e puer nei Saachen. Mir déi keng Mikroe méi hu well et fréckelt. Et fréckelt an et kréckelt. Dann hunn se do e Computer, do hunn se dann den Deen ass 10 Handy. Joer al. Deen ass privat. Si hunn hei eng eng Lut, dat gesitt Dir elo vläicht net, virun allem wann Der elo op Spotify sidd, eng Lut, do kinns de de Stade de Luxembourg warscheinlech scho mat ausliichten. Si hunn 3 Mikroen, déi all op iwwer e sophistiquéierte Kabel matenee verbonne sinn, mee d'Jongen hunn awer bëllegt Material. Also de Matleed hält sech, wéi Der héiert, elo a Grenzen. Wat braucht Der dann nach? Ech hätt déck gär, esou wéi Dir der hutt bei rtl, esou Mikroen, déi ee sou portabel kann uklipsen. Déi si wierklech net esou Mikrokrawatt. Jo. Nee, dat fannen ech zwar och, ech fannen dat méi cool hei. Nee, net fir elo hei, mee esou fir. Einfach fir ze hunn doheem, esou ze spillen. Ja, fir, fir eng aner Idee. Ah jo, ok. Sorry. Dat, mee dat wär eppes, wou een dann, dat wär eppes, wou een da kéint parallel dann vläicht och maachen, dass een dann ëmmer de Choix huet tëscht verschiddenen Tounspuren. Wann Der elo zum Beispill sot, ech klipsen deen, deen een um, um Invité un. Nee, Dat also dat ass fänke och mer net valid. un. Nee, Dat fänke mer net un. ah. Dir verstitt net. Nee, en Tom well Interviews maachen. Nee, hie versteet och net. Dat heescht, ass elo den éischten, elo den éischte Clinch, wou Dir iech dann do net eens sidd, dann mierken ech dann. Ja, ja, dat geet schonn. Du kriss däi Mikrokrawatt eng Kéier. Merci. Dat ass guer kee Problem. Dat ass, dat ass alles gutt. Mir si elo scho bäi, bäi enger Stonn, déi mer elo, déi mer elo ophuelen. Wat hutt Der ugepeilt? Eng Stonn. Eng Stonn, gutt. Merci. An deem Sënn, ciao. Ech hunn elo hei gesinn, mir sinn elo guer net méi bäi déi gescheit Froe komm, déi ech elo. Dach, stell Komm, mer maachen nach e gestallt puer hunn. vun deene Wëllt Der? Froen. Ja, ja, dat ass wichteg. So, ma et heite si lo sou, Iwwerzéi mer e bëssen. sou Gesprächsstoff. Mir schneide se esou Nennt sech dat. Hues du all deng Froe gestallt, déi s du da opgeschriwwen has? Sou spicy. Ech hu souguer nach vill méi Froe Ja. gestallt. Ech wollt Siehst du. Froe gestallt, ech wollt ech mol guer net wëssen. Vun dohier, sou et heiten mer mat säi. Wéi eng wollts de net wëssen? Ganz null. Nee, ech, nee, alles. Mee dat ass, dat ass ëmmer gutt, dat ass ëmmer gutt, wann s de verschidde Froen op, opschreifs an dann entwéckelt sech dann d'Gespréich esou, dass de dann eben Ma ja, verschidde ma Froen ja. net muss stellen. Sou, wee wëll? Soll ech ufänken? Ja. Sinn op Däitsch. Oh oh. Wat verstees du ënnert engem erfëllte Liewen? Ech? Du? Wéi geet dat elo? Nee, nee, ma dir. Okay. Ja, du muss och mat. Nee, du, nee, Doch, nee, dir. doch, doch, Nee. doch. Ähm, erfëllt Liewen. Glécklech sinn natierlech, offensichtlech. Ähm, wéi dat geet, wahrscheinlech wierklech sou enke Krees, also Famill, Frënn, Frëndin a sou weider, déi engem do vill ginn. Äh, dass et einfach viru geet och am Liewen, wat da berufflecht ugeet, Projeten niewebäi, esou Saachen. Also einfach sou Podcast erfëllt. maachen. Ja, Projeten eben, ja. Kann een en erfëllt Liewen hunn, ouni e Podcast ze maachen? Ass d'Fro. Am Hannergrond gëtt gelaacht. Ja, oder? Ech mengen. Ja. Ja. So, ma ja. Ja. Dat ass no drun, ja. Soll ech déi nächst Ech ginn oder dir was? Recht. Ja, mei, Du, du zéi du. Mee ech fannen, du muss och e bëssen. Nee, Mir ech, ech stellen ginn dir him och eng Recht. Fro. Nee, ech ginn him Recht. Ja, ech ginn him och Recht. Das ass tipptopp. Wonnerbar. Wann s de d'Gedanke vun enger an, vun anere Persoune liese kéints, Ja. wat mengs de géif dech am meeschten iwwerraschen, wat se iwwer dech denken? Ah, iwwer mech? Ja. Wéi wéineg se iwwer mech nodenken. So, am Fong, de Leit ass jo sou vill egal. Oder wéi mengs de, wann ech elo deng Gedanken iwwer mech giff héieren? Geil. Scho geil. Wëlls de iwwerhaapt dann, dat ass mol vläicht, wéilt Dir elo een deem anere seng Gedanken iwwer deen aneren wëssen? Dat ass mol. Ech wéilt et kontrolléieren. Weess, ech wéilt heiansdo gär sou kleng Maischen sinn am Raum, déi da kéint sou Ja, dat wär nolauschteren. cool. Ja, nolauschtere wär wierklech super. Ja, Ja. sou. So zum Beispill virdrun, deen, mir haten nach d'Mikroen un, du sinn si raus eppes op de Chrëschtmaart filme gaangen, du hunn si eis dauernd nogelauschtert, wéi mir iwwert si gelästert hunn. Dat ass ëmmer déi grouss Gefor, wann s de dann Invité bass, do héieren der Tountechniker villes. Ja. Dofir man ech ëmmer dat éischt, wann ech aus dem Studio kommen, maachen ech mol de Mikro aus. Net op eppes ze verheemlechen, mee dat ass natierlech risky. Ja, also net well ee vläicht mengt, datt aner Leit dann iergendwéi dann esou positiv entgéintwierken an dann denken on se, oh, ass dat do da fir een, oder? An dann vläicht méi enttäuscht wier. Nee, ech mengen, also ech, Oder ëmgedréint. Ech mengen ëmgedréint. Ech mengen, Ja, okay. Leit denke manner negativ iwwer ee wéi ee mengt. Okay. Ech hoffen. Ja, da meng op. Sou. Elo stelle mer dir eng Fro. Ja. Gëtt et denger Meenung no Saachen, iwwer déi ee kee Witz maache soll? Hues de elo zoufälleg Ja, zoufälleg. Hues virdru schonn driwwer rieds? Ähm, ma Witzer si jo an iergendenger Aart a Weis, datt se ëmmer iergendeen, ne, betreffen, egal ob dat elo deen ee Grupp ass oder deen, deen anere Grupp, dat ass jo ëmmer géint iergendeen. Mä si mussen net, mee da sinn se net witzeg. Nee, Dat ass ginn och awer ëmmer Witzer. géint iergend. Nee, dach, ginn Ja. och sou situativ Witzer, weess de. Ja. Ja, Wuertspiller sinn ech zum Beispill e Fan dovunner, dat fannen ech, dat fannen ech ganz okay. Mee et gi bestëmmt Witzer, wou een näischt, jo, schonn, dach. Ginn et se, ja. Jo, et ginn et se, dach. Okay. Ech Ja, fannen. d'Intentioun dohannert ass Zum wichteg. Ech Beispill fannen, wa Leit zu Magekéien. Schued komm sinn, bei Eventer, soen ech elo mol, wou Leit zu Schued komm sinn, dat fannen ech, do soll een da keng, Maach eng Kéier esou keng Witz, ja, Witzer, dat war eng gutt. Witzer driwwer maachen. Jo, dann hätten, kritt en déi 26.000 Views. Ja, dat ass Am Fong bräichte mir erëm eng Kéier Skandal. Sou all 48 Episod einfach, Ja. einfach iergendeen, iergendee Skandal. Ass dat déi lescht elo, oder wéi? Nee, komm, maachen nach jiddereen eng. Jiddereen eng? Okay. Ach, das, an domat si mer beim philosopheschen Deel vun der Gëlle Fro ukomm. De Fall gesat, du kéints elo an der Zäit reesen an eppes an denger Vergaangenheet änneren, an denger eegener Vergaangenheet änneren, wat wär dat? Ass eng blöd Fro. Komm, mir Jo, huel eng aner. Also ech géif soen, am Fong ass alles gutt esou wéi et ass, finalement. Dat ass mega, well ech hu mer d'lescht Kéier nach. Oder? Ja. Gëff him einfach Recht, voilà. Wann et géif d'Méiglechkeet ginn, wann s de deng Dreem giffs op Video kënnen ophuelen, giffs de der déi dann ukucken? Meng Dreem? Ja, deng Dreem, wat s de sou nuets dreems. Ja, iwwergäil. Safe. Dat wär Kanns cool, du ja. am Fong deng Dreem heiansdo kontrolléieren? Ja. Ech och. Ja. Lucid Dreams. Lucid Dreaming. Ja. Dat kanns de trainéieren, gell? Entschëllegt? Geet? Lucid Dreaming nennen Heescht dat. dat. Ass dat och e Podcast, oder? Nee, nee, dat ass okay. eng Dreem Method kontrolléieren. fir, fir Dreem ze kontrolléieren. Okay, da muss ech mer opschreiwen. Ech hunn e ganz Buch Also, dat ass driwwer kee Witz, gelies. wat Nee, ech, mer ech gleewen, ech gleewen der. Ech gleewen der. Du muss dech heiansdo am Dag froen, Dreemen ech grad? An da frees de dech dat ënnerbewosst och am Dram. An da wa Saache sinn, déi net kënnen a Realitéit geschéien, da weess de, okay, ech dreemen, an da kanns de kontrolléieren. Heiansdo bass de dann och immens frou, wann s de dann ewech ass an denks, oh, et war nëmmen en Dram. Schlecht Gedanke vun enger Matheprüfung gedreemt, wou ech mer geduecht hunn, Mee oh ech Gott. hunn dat guer net. Ech hunn ëmmer esou gäil Dreem. Cool. Dreems ëmmer vu mir, soss. Ja. Ni, ni eppes, wou s de dann herno, wou s de dann de Bols op 180 hues, wou s de denks, boah, dat war elo esou. Ech mengen, ech verhalen déi ni. Also. Ech hunn ëmmer just mega random Dreem, esou, déi guer kee Sënn man. Ech hunn dat. Ja, dat ass dacks de Fall. Am Fong dreemen ass esou eppes Cooles. Du bass, ech maan et net oft, ech hunn ganz Dach, du selten. mëss et all Nuet. Also ech verhale bal, ja, ech verhale bal ni meng Dreem. Heiansdo am Dag ass et esou, dass de dann op eng Situatioun ze schwätze kënns, wou s du denks, oh Merde, jo, ech hu jo dovunner gedreemt, wou s de dann vläicht net méi weess. Cool. Ah Mann. Jo, hien ass, hien ass motivéiert. Du bass lancéiert. Mengs de, dass du déi Persoun kenns, déi dech am meeschten haasst? Ech mengen, ech si mäin gréisste Kritiker. Meng ech wierklech. Also ech menge wierklech, Sou. Hanner der Kamera muss ee lo, dat gesitt Dir lo vläicht oder héiert Dir lo net, dobaussen sinn se all d'accord. Firwat laacht jiddwereen? Jo, nee, dat fannen ech och net fair. Mir sinn, mir sinn si mol froen. Fro du nach eng Fro. Verstitt der net, verstitt der net, wat ech Lo mengen? gëtt heiß, lo ënner heißen Phase. Verstitt der net, wat ech mengen? Also, du, nee, ech sinn. Da gëtt en aggro. Nee, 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 ech wëll mech just erklären. Also, ech fannen, ech, du, also vill Leit awer, déi esou Iwwerdenken, weess de, déi vun Natur aus esou Saachen iwwerdenken, déi denke jo zwangsläufeg vill méi iwwer Situatiounen a sech selwer no wéi déi aner. Do si mer nees bei deem Thema vu virdrun, wéi déi aner Leit. A wann dat ebe kritesch Gedanke sinn, da mengen ech, méchs du der vill méi Gedanke wéi s de misst, negativ iwwer dech selwer. Deementspriechend bass de däi gréisste Kritiker. Ech soen dat, ech soen näischt. Dach. Sou, an eng Fro un dech, Fënns du, hëls du dir zu Häerze wat d'Leit iwwer dech denken oder ass dat dir egal? Nee, dat ass mir wierklech egal. Ja? Ja. Ah, dat wëll ech guer net. Ech wëll dat och léieren. Wierklech? Mee pff, also et hänkt dovu, nee, also nee, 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 dat ass vläicht falsch. Et hänkt dovun of, ween et ass. Ja, Wann et elo natierlech. Ja, ja. eng Persoun ass, Mee déi ech iergendeen, immens ja. schätzen an déi dann eng Kéier eppes seet, dann ass et normalerweis awer och gerechtfäerdegt. Mee Ech mengen, dass, ech mengen, dass am, am Berufflechen ass et mer nach méi egal wéi am, am Privaten. Do sinn ech ëmmer frou, wann, wann, wann dann een eppes seet. Mee am Private sinn vläicht Saachen, déi mech dann méi blesséieren, wann een eppes seet oder deemno ween et seet, wéi elo, ja. An war es schonn ëmmer esou? Dat heescht? Also war der schonn ëmmer méi egal, wat déi aner, waars schonn ëmmer esou confiant an der selwer, an dech selwer? Nee, ech mengen net. An wéi Dir hues säit dat geléiert? untrainéiert. Ech weess et net. Vläicht mat dengem Beruff einfach muss de. Ech weess et Was, net. well s du eng gäil Sau bass. Shoutout. Äh, nee. Nee, ech mengen, entweder, entweder hues de, dat ass, dat ass generell, dat ass generell, déi eng Leit, déi maachen sech Gedanken iwwer Saachen. Du kanns verschidde Leit kanns de deen nämmlechte Wochenoflaf ginn, dann hues de 10 Leit, déi anescht reagéieren. Déi aner si scho méindes moies um 8 Auer total gestresst, well se net wëssen, wéi se dann dat plangen. Anerer sinn, oh, kuck mer mol, wat mer haut maachen. Net gestresst, hä? Nee. Um 5 Rendez-vous. Dat ass dach live da, hei, wat der maacht, nee? Ass dat net live? Wéi vill Verspéidung has de? Annerhallef? Ja, et war äh, Stau. Ja. An äh, nee, vun dohier mat der, mat der Zäit, mengen ech, gëtt een dann do, gëtt een dann do esou. Mhm. Well du bass dat eben och. Mhm. Also, dir ass och ganz a relativ egal, wat déi aner Leit. An ech wëll dat och geléieren. Komm mal. Ech si schon, nee, nee, ech si scho vill besser, also dat ass schon e Prozess, also ech si scho ja. vill besser, wéi ech so an der Pubertéit oder so war. Egal, nächst Fro. Ähm, Lescht. Ja, wenn, das geht wirklich. Wann's de, Allerlescht. Lo wirklich. An hei kënnt se. Okay, wann du eng Persoun astelle misst, wat wär so däi wichtegste Kritär? Mm. Egal wéi eng Plaz, einfach dat se an d'Konzept passt. So. Geschlecht, wat soss du? Konzept passt. Ah, okay. Mhm. Geschlecht, ja. Dat ass langweileg, komm man nach eng Fro. Nee, ech fannen dat gutt, well Dir maacht elo draus wat der wëllt, mee d'lescht Kéier hat ech en plus en Interview mat mat engem fir Radio, Tëlee, whatever, an e sot, a wann eng Kéier net méi bei rtl, ne, da kommt op an ech an et huet vum Profil hier null gepasst. A wou ech gesot hunn, mee dat ass ja wierklech en anert Profil, dat ass egal, Haaptsaach motivéiert Leit. An ech gesot, ah okay, dat heescht, dat ass elo net méi, du muss dat kënnen, dat kënnen, dat, mee einfach motivéiert Leit. An dat ass wierklech, wann s de motivéiert bass, ech mengen, da kënns de ganz wäit. Okay, cool. Dat si mer. Ja. Voilà, Dir kënnt nach ganz vill erreechen. Ja. Solle mer elo ophalen? Ja. Dat war gutt. Et kann einfach elo net besser ginn. Jiddweree kritt nach eng Kéier eng wonnerbar Konfettiskanoun. Nach méi ze botzen. Déi do ass eidel. Wollt him lo déi ënnerjubelen. Ja. Voilà. Wëll Donner. Ah, déi ass och eidel. Mir kënnen nach genuch Konfetti Kritt nach quasi. eng. Voilà. Wëll der déi Leit, déi Mach hannert déi der sou iwwer Mach dat d'Kamera. Kamera dat mat. Da gesäit dat Wëll déck der déi cool Leit, aus. déi hannert der Kamera sinn, hannert der Kamera loossen oder solle mer déi lo exklusiv eng Kéier Nee, virun eise d'Kamera Manager huelen? wëll net. Ja. Wëll- Wëlls du an d'Bild lafen? Nee, oi. Nee, voilà, dat war Succès fou. Déi 50. Editioun vun der Gëlle Fro, wou bestëmmt nach ganz vill derbäi kënnt. Dat heescht, mir gesinn eis erëm fir d'Nummer 100, gell? Nummer 100, Ja. mindestens. Bis dohinner war jo dann de Premier hei. Ja, stëmmt. An de vill leschten dann de. Wa mer dat bis dohin net erreecht hunn, dann, ech weess net, dann däerfs du eis eppes Dann hale mer ausdenken. op. Da raséiere mer eis d'Hoer. Ja, Okay. live um Podcast. Cool, Ja. dat ass on tape. Dir sidd op alle Fall motivéiert an dir sidd super. An ech wäert och nach weiderhin samschdes moies dann ufänken, äre Podcast ze kucken. Voilà. Villmools Merci Iech. Iech. Merci fir An dann d'Nolauschteren. bis Nummer 51, dann héiere mer eis erëm. Top. Woohoo!